Hey, everybody. Hey, yie gorngv mienh waac, yie baengx waac mienh oc. Yie mbuo haih zoux, yie mbuo haih zoux sound technician daaih, yie mbuo zuqc faaux naaiv. Zoux maaih yie gorngv naaic mbuo yie sound technician naaic, yie mbuo zoux sound. Yie dingc yie gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv. Laengz zingh mbuo yietc zungv duih jienv mbiungc mv baac yie cuotv daaih la'haaix, daaih hoqc yie die nyei zuqc seix hnoi mbuo yietc zungv duih mienh ninh mbuo 80 hnyangx aqv. Dien sorng 16 sorng wuov. Yeah, so we're really thankful for everybody to show up, to take the time to come out here and celebrate an 80th birthday for my dad, Sang Ting. Se yie mbuo jiez gorn, mbuo mangc ni jiez gorn naaiv mv deix faaux naaiv, ninh mbuo zoux diqv dien ninh mbuo wuov naaic mbuo zoux deix video nor bun mbuo mangc yie die nzengc, mbuo ziex duqv yie die nyei, buatc yie die yie zoux leiz-baaix la'haaix caux mbuo doqc yietc song la'haaix hnangv, mv baac duqv buatc jiex ninh hnangv, hnangv nor. Cingx mbuo mangc video nor mbuo ziex duqv benx maiv baac mbuo mangc lorz buatc ninh nyei, ninh yiem wuov nyei. Ok. ประมาณนั้นก็ แค่นั้นเลย ค่อยๆ ตามนั้น Zinh mbuo ih zanc mbuo duqv buatc diev dien nyei die hnangv. Deix naaic yie mbuo hnoi-hnoi duqv buatc nyei oc, nyei die naaic, yie jangx zuqc yie mbuo faix zanc naaic nyei die, ninh oix zoux da'lopv, kuinx jatv gorngv jatv la'haaix nduov mienh la'haaix, ih zanc yie mbuo fu'jueiv yaac, ninh yaac zanc-zanc oix gorngv nduov ninh mbuo jatv nyei hnyouv wuov. Yie jangx zuqc yie faix nzunc, maaih nzunc zoux hnyouv mv horpc nyei die maiv lorqc. Lorz ninh zorqv ndiangx mingh hnangv hnyouv mbaeqc oix mborqv yie oc. Yie cangv dangh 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 gorngv lorz ninh duqv jatv oc, ninh duqv longx haiv mborqv yie hnyouv wuov, lorz ninh dingh mi'aqv. Zoux yie mbuo laengz zingh haic nyei die. Ninh, mbuo buatc ninh nzengc hnangv nor ninh siou siou mv baac ninh daaih taux naaic mbuo hiuv duqv ninh nor, ninh naaic ninh gorngv waac duqv lopv la'haaix, oix jatv la'haaix nyei oc. Yeah, so my father, he's more than just being serious and stuff. I mean, you guys get to see that on the video, but we get to see it every day. But anyways, yeah. So, yie gorngv taux mbaac mbiauz jauv oc. Mbaac mbiauz jauv mbuo hiuv duqv haaix dauh yaac oix mbaac mbiauz nyei oc. Mingh mbaac zuqc mbiauz, maaih deix janx nor yie mbuo buatc ninh aac, maaih deix jieqv buoz hnangv. Mv baac ninh mbaac mbiauz oc. Mbaac mbiauz laaix yie mbuo naaic gaax ninh, hei, ninh mbiauz ndongc haaix hlo? Ninh gorngv, mbiauz hlo daic. Ninh nyei mbiauz ndongc naaiv hlo nor, ninh gorngv. Ga'sie ninh maaih yietc jieqv buoz, ninh maaih yietc jieqv buoz. Ninh hnangv ndongc ninh maaih yietc jieqv buoz, ninh gorngv ninh mbiauz ndongc naaiv hlo nor. Mv baac ih zanc naaic wuov, jiez gorn wuov, Maiv Fuqv, another hnangv yie mbuo nyei sister nor, hnangv yie maa, yie mbuo horpc duqv dauh, and another sister, yie mbuo maaih another sister, Maiv Fuqv. So yie mbuo laengz zingh haic ninh naaic, ih zanc yie nor caux yie maa mbuo hmuangx deix hitv naaic mbuo doqc Ging-Sou la'haaix nyei. Caux yie maa mbuo so ih zanc ninh, yie mbuo nyei die oix ninh baaux diuh lengc jeiv nzung. So gorngv ninh zuqc kungx. You ready, Mei? Okay. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh gau Tin-Hungh ndau wuov yiem Tin-Hungh nyei nziaamv, mv gunv ndau wuov benx yie mbuo nyei nyei-ong lorqc, youz lorqc, ndau wuov, mv baac ninh mbuo gorngv yie hnangv ninh mbuo nyei sieqv horpc nor. So ninh mbuo duqv dauh sieqv horpc free nyei oc. Free nyei weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo free oc. Yaac Tin-Hungh nyei en oc, ih hnoi yie mbuo dorh jienv ndau wuov guaax faqv mbuo liuz nor, ninh mbuo oix baaux diuh nzung gorngv taux laengz zingh ndau wuov mienh muoz-doic oc, laengz zingh mienh muoz-doic zungv gapv zunv daaih ih hnoi daaih hoqc taux wuov Zaih-Youz nyei cuotv seix zipv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo mv gunv yiem go nyei fai Tin-Hungh yaac siev ninh nyei maengc bun mbuo aengx haih duqv ziangh maengc. Aeqv, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh za'gengh duqv ndau wuov siouc nyuonh ndaauv haic, ziangh duqv 80 hnyangx aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en oc. Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dongh jienv yie mbuo baengh orn ih ndorm. Yiem naaiv aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv singx dinc juangc jienv ceng Ziouv taaih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun naaiv saeng-cing benx ih hnoi ninh nyei 80 hnyangx nyei ndau wuov singx nyeic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ziux goux yiem ninh cuotv seix taux ih hnoi, goux jienv bun ninh, mv gunv ninh zuqc mbiaauc jienv biaav, mv baac Ziouv bun qaqv ninh aengx ndau wuov nyei, aengx maaih qaqv henv nyei mingh douc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie fungx ih ndorm fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv buangv nzengc yiem dauh dauh ndau wuov nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih naaiv caux jienv daaih houc naaiv saeng-cing nyei cuotv seix hnoi, houc naaiv saeng-cing. Yie mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh, dangv bun ndau wuov dorh nzung baaux nzung buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei, yaac tov Ziouv ceix jienv bun maaih qaqv, maaih sing-qiex, maaih baengh orn, yaac tengx jienv dangv meih nyei bou dorh yie Ging-Sou yietc zungv mv daaih daaih yungz ndau wuov naaiv saeng-cing hnangv, aengx yungz taux yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv henv nyei yiem Ziouv nza'hmien, aengx duqv Ziouv nyei fuqv buangv nzengc yiem yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh ziux goux jienv dauh dauh yiem ih hnoi lungh yaac duqv mbiungc, jauv yaac mbiaangc, mv gunv haaix dauh ndau wuov mv hitv taux norm jauv fai yiem haaix, haaix norm dorngx, tov meih Zaangc Diex caux ninh dongh yiem goux jienv baengh orn yaac ceix fuqv bun ih hnoi baengh orn nyei yiem naaiv nzieqc nzingx yiem naaiv buoqc zaangc ndau wuov Ziouv, ceng Ziouv, taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv qangx ndaangc tengx jienv yaac dangv bun Ziouv nyei baengh orn yietc tengx jienv naaiv saeng-cing, bun ninh maaih baengh orn njien-youh ih hnoi, bun Ziouv nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh ziangh maengc yiem naaiv mingh douc, bun ninh maaih qaqv gauh henv jiex aengx wuov jiez sin daaih aengx maaih qaqv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Laengz zingh Zaangc Diex oc Ziouv aac, zaqc yie mbuo kungx norm jaax haic nyei ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux dengv yiem hnaangx jiex Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh mbuo hmuangv doic yiem buoz yiem fatv nyei yietc zungv ih hnoi daaih taux yiem naaiv juangc jienv zoux leiz-baaix se weic naaiv Bienh Saeng-Cing nyei cuotv seix zipv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. So well, thank you all the brother sister here for my brother-in-law's birthday, 80 years old. So laengz zingh Tin-Hungh za'gengh bun ninh maaih njien-youh baengh orn nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun weic, Tin-Hungh ceix fuqv, yaac ceix fuqv bun dorc, yaac ceix fuqv bun fu'jueiv longx noic nyei goux meih nyei die. Weic yaac meih daaih caux yie mbuo yiem jienv longx jienv dorc. Yie faix nyei, meih dorh jienv daaih meih caux jienv gorx mbuo nyaam mbuo caux jienv die mbuo hmuangv doic, uix yie benx nqa'haav laai dauh fu'jueiv. Bun naaiv ziangh hoc meih longc lai-hnaangx, longc buoz-zaux zoux lai-hnaangx daaih uix yie. Ih zanc yie go gox yiem taaih aqv. Yie mv haih zoux duqv yie nyungc uix meih. Mv baac ih hnoi yie dengv Tin-Hungh nyei mbuox Dorn caux Singx Lingh, longc Tin-Hungh nyei lai-hnaangx bun yie mbuo lingh wuonh, yaac bun yie mbuo ziangh maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun weiv oc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux, yiem naaiv yie ganh yie yaac mingh siepv nyei. Weic zuqc yie haih mingh duqv siepv ndongc haaix mingh ndongc wuov, mv baac mienh muoz-doic aac, dongh mbuo haih doqc janx nyei deix mbuo doqc jienv mingh, dongh mbuo haih doqc mienh deix cingx doqc jienv mingh oc. Hnangv naaiv ih hnoi a'hneiv gorx buatc mbuo mienh muoz-doic, jiex dauh lauh gorx mv buatc mbuo, mv baac ih hnoi buatc mbuo, se weic mbuo i siec zipv. Ih hnoi mbuo duqv buangh jienv, juangc jienv yie naaiv fellowship jiu-baang ceng Tin-Hungh, yaac fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh meih mbuo baaux leiz jeiv nzung. Laengz zingh naaiv nyaam mbuo naaiv jaa dorh nzung deix naaiv yietc zungv hmuangx doic, zueiz ndaangc deix i dauh naaiv ninh nyei mbuangz. Nqa'haav deix zungv mborqv pien ninh guaax fun, tin ndaangc deix ninh guaax fun, mborqv nduonh daaih ninh guaax fun, naaiv ninh hmuangx doic. Mbuo ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, oc, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun weiv za'gengh mbuo hmuangx doic. Ih hnoi mbuo wuonc taux gorngv, ih hnoi yie gorngv duqv ndongc haaix, tov Tin-Hungh dorh oc. Ih naaiv yie gorngv taux se mbuo zanc zanc nyei fai? Ih hnoi se mbuo wuonc taux gorngv, ih hnoi benx Bienh Saeng-Cing oc, Bienh Saeng-Cing nyei njien-youh nyei hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh buatc ninh za'gengh hnangv daaih njien-youh kuh yiem nyei. Oc, mbuo mouz ninh maaih auv, maaih hmuangx doic, maaih jiu-baang. Hnangv naaiv mbuo dauh Tin-Hungh bun mbuo ih zanc mbuo duqv nzengc nyei deix mi'aqv. Mbuo dauh dauh duqv nzengc mi'aqv. Mv daan Saeng-Cing, Saeng-Cing yaac duqv aqv, ih zanc mbuo yaac duqv. Mbuo dauh dauh maaih auv, maaih hmuangx doic, maaih jiu-baang weih jienv mbuo ga'hlen, mingh taux haaix Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaiv jiex mingh yaac fih hnangv nyei, duqv yietc zungv nyei ceng, duqv yietc zungv nyei juangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi maiv gunv mbuo yiem go yiem fatv, mbuo duqv mbiungc gormx, mv baac mbuo zuqc Tin-Hungh nyei hnamv mbuo, aeqv, mbuo juangc jienv ceng mbuo Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ok, jiex mingh yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv mbuo buatc taux, weic zuqc norm hmuangx doic camv guaix jienv nzengc aqv. Mv baac dongh ih zanc mv deix biei dauh naaiv se Bienh Saeng-Cing, dongh wuov ninh mbuo yiem ninh nyei maa nyei ga'sie cuotv seix nyei deix nyungc biei muoz, oix biaa muoz, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv caux jienv ninh mbuo yiem naaiv gaav daaih mbuo buatc nzengc oc, maaih dauh mv buatc lorqc, cuotv mingh. Mbuo mv buatc dauh se ninh dorn hlo oc, Saeng-Cing dauh wuov. Oc, liuz naaiv se benx ninh hmuangx doic, buatc ninh hmuangx doic naaiv, mbuo buatc taux zeiz nyei fai? Bienh Saeng-Cing nyei hmuangx doic oc, a'hneiv zipv meih mbuo dauh dauh. Ih hnoi se benx zien njien-youh nyei hnoi bun Bienh Saeng-Cing yiem naaiv 217, 2024 oc. Naaiv mbuo mouz laanh mouz dauh oix zuqc maaih naaiv nyungc, buo nyungc, maaih buo nyungc. Mbuo mouz dauh zuqc maaih buo nyungc. Buo nyungc maaih haaix nyungc? Da'yietv mbuo dauh dauh mienh ih zanc Tin-Hungh bun mbuo maaih, da'yietv maaih Tin-Hungh, da'nyeic maaih hmuangx doic, da'faam maaih jiu-baang. Naaiv ih hnoi Saeng-Cing duqv nyungc fuqv longx haic yiem Saeng-Cing nyei hnyouv gu'nyuoz. Tin-Hungh tengx Saeng-Cing maaih qaqv yaac maaih baengh orn nyei fu-sux Tin-Hungh nyei douh, aeqv, caux jienv mbuo njien-youh nyei oc, njien-youh ceng Tin-Hungh nyei douh. Yie jienv mingh zeiz nyei fai? O, Saeng-Cing mv baac gengh longx nyei. Mbuo jienv gorngv taux Bienh Saeng-Cing 80 hnyangx, 80 hnyangx nyei singx hnoi se benx gorngv 80 birthday celebration oc, bun taux weiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun weiv. Liuz naaiv ih hnoi zeiz nyei oc, mbuo mouz dauh zeiz nyei Tin-Hungh gorngv mbuo, mbuo ih hnoi se benx zien njien-youh ih hnoi bun taux Bienh Saeng-Cing yiem naaiv 217, 2024. Ninh gorngv taux mbuo yietc zungv tengx jienv Bienh Saeng-Cing fuqv oc. Yaac deix gorngv Bienh Saeng-Cing hnangv, mv baac zien weiv mbuox se Qiemx Zaih Fuqv. Liuz naaiv yie hiuv duqv gorngv taux Bienh Saeng-Cing Fuqv nor oc. Liuz nor mbuo hiuv dingc gorngv ninh nyei mbuox jomc mi'aqv. Aeqv, se gorngv mbuo fu'jueiv haaix dauh mv hiuv duqv nyei die nyei fu'jueiv mbuox nor oc, ninh fu'jueiv mbuox se Zaih Fuqv oc, Zaih Fuqv, Bienh Zaih Fuqv nyei oc. Liuz naaiv mbuo tengx jienv ninh a'hneiv ninh cuotv seix zipv. Ninh yaac fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh mienh zungv maaih cuotv seix nyei hnoi. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh zungv maaih cuotv seix hnoi. Laanh oix zuqc tengx laanh taaih cuotv seix hnoi. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv mbuo taaih Tin-Hungh, da'nyeic ih hnoi mbuo taaih Saeng-Cing cuotv seix hnoi oc. Yie ih hnoi yie funx jiez gorngv, yie funx jiez gorngv yie ih hnoi yie yiem naaiv taan Ging-Sou nor yie Zuqv lui-houx, zuqv cowboy ui fai zuqv cowboy houx fai nor, jangx zuqc, o, haiz a'hneiv nyei. Mbuo haiz buangh zuqc yie buatc hnamv daaih ih hnoi buatc nyei weiv zuqc zorng jienv longx gorx ninh zuqc seix hnoi. Nor yie mv baac zuqc zorng jienv hnangv nyei weiv weic zuqc respect ninh, weic zuqc tongx nimc Tin-Hungh, weic zuqc tongx nimc ninh. Mv zeiz zien naaiv mbuo, mbuo zoux zuqc seix zipv naaiv nor, mbuo mv horpc zuqc zuqv lui-houx hnangv nor lorqc, zuqv regular lui-houx hnangv. Mv baac weic zuqc da'yietv mbuo taaih Tin-Hungh, da'nyeic taaih weiv caux dorc, weic zuqc ninh zuqc seix hnoi ninh mbuo a'hneiv weic zuqc jienv waac a'hneiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv mangc jienv mingh oc, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Yie naaiv mingh mbuo mangc taux ih hnoi Ging-Sou, ih hnoi Ging-Sou yie naaiv ninh gorngv taux I^saa^yaa Sou 46 zaang da'faam yiemc, da'feix yiemc hnangv. Yie yiemc Ging-Sou zoqc nyei weic zuqc yie mbuox nyei guaax fun ninh gorngv, 25 minutes, not even 30 minutes, yie zuqc ziangx bun mbuo nyanc hnaangx nyungc oc. Yie naaiv yie longc Ging-Sou hnangv nyei nyungc. Ih naaiv mbuo mangc taux ninh gorngv taux yie naaiv I^saa^yaa Sou 46 zaang da'faam, feix yiemc, faam yiemc ninh gorngv, O Yaakopv nyei zeiv-fun aac, se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, zengc njiec nyei yietc zungv mienh, yiem meih mbuo cuotv seix daaih, yie porv jienv meih mbuo. Yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie zungv baav jienv meih mbuo. Mingh taux da'feix yiemc ninh gorngv, taux meih mbuo hnyangx-jeiv gox, mba'biei baeqc, yie se yie Ziouv, oix baav jienv meih mbuo. Yie oix beu jienv yaac oix njoux meih mbuo. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih dongh ziangh nyei Ziouv, baengh orn nyei Hungh aac, laengz zingh Zaangc Diex meih korv-lienh yie mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi meih yaac bun lungh duih mbiungc njiec. Ih hnoi yaac benx wuov i cuotv seix hnoi. Naaiv Ziouv Tin-Hungh longc naaiv nyungc nyei fuqv ceix bun wuov i yiem ih hnoi mingh dauh wuov i sin zaangc wangc siangx. Ninh yietc liuz baengh orn njien-youh yiem meih Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh yiem faix nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh aac, meih ginv daaih yiem meih nyei maa nyei ga'sie nduoh hlaax nyieqc, yie cuotv seix daaih, meih baav jienv ninh yiem ninh nyei maa nyei sin-hlen, meih bun ninh maa maaih lorz bun ninh hopv dorn ninh hlo daaih taux ih zanc aqv. Ih zanc nyei ziangh hoc daaih ziangh hoc ninh ganh dauh mienh ninh maiv haih yiem. Ziouv Tin-Hungh bun ninh aengx zuqc aengx dorng jaa. Dorng jaa daaih ziangh hoc ninh auv caux jienv ninh ganh i dauh maiv haih yiem. Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh maaih dorn yaac maaih sieqv. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc ninh dorn ninh sieqv ganh maiv haih yiem, ninh dorn ninh sieqv bun yietc zungv dorng jaa daaih aengx maaih fu'jueiv. Ih hnoi zungv dongh wuov yietc biauv mienh, dongh wuov yietc norm sin yietc norm hnyouv, ih hnoi taux naaiv singx dinc ceng yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Weic Ziouv Tin-Hungh bun nyei wuov maaih cuotv seix zipv. Ih ninh cuotv seix daaih ih hnoi ninh buangv 80 hnyangx, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh dengv Diex Dorn caux Singx Lingh ceix fuqv bun wuov nyei sin nyeic, yiem ih hnoi nyanc nyei sin nyeic mi'aqv douc, longx dongh Ging-Sou yungz jienv lingh wuonh yaac yungz jienv ziangh maengc, orn hnyouv wuov yaac tengx jienv dorc maaih qaqv, yaac tengx jienv hmuangx doic jorm hnyouv hnamv zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tengx jienv mbuo yietc norm ziex guanh yiem ziex norm dorngx nyei mienh, go nyei dorngx, fatv nyei dorngx, m'jangc m'sieqv domh mienh fu'jueiv bieqc taux naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh yiem ih hnoi. Laengz zingh hlang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv dorh mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie horpc zuqc goiv nyei dorngx mingh goiv jienv mingh, maiv horpc zuqc dorngx nyei goiv nyei dorngx, tov Ziouv Singx Lingh dingh jienv yie mbienx, mv dungx bun yie goiv mingh douc. Mbuo goiv nyei joux joux waac haih gorngv Ziouv nyei waac, maiv zeiz goiv yie ganh nyei waac. Tov Singx Lingh dorh yie. Laengz zingh Zaangc Diex, juix naaiv douc Ging-Sou bun Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yaac mborqv jienv mingh oc, mbuo mborqv jienv mangc jienv mangc gaax gorngv mbuo ih hnoi se ninh gorngv taux Ging-Sou hoc dauh fai topic fai title oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh hlorpv jienv meih. Se Tin-Hungh hlorpv jienv weiv oc, Tin-Hungh hlorpv jienv weiv. Se mbuo bun janx gorngv God carry you oc, Tin-Hungh oix hlorpv jienv weiv. Da'nyeic mbuo mouz dauh mienh fu'jueiv faix nyei, mbuo zungv maaih bun janx jauv, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh oix hlorpv jienv weiv, benx weiv se nyei hnoi. Mv daan hlorpv weiv, hlorpv jienv mbuo yietc zungv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Yiem naaiv gorngv taux ih hnoi yie mangc taux i yiemc i douc i joux waac. Yiem da'yietv joux waac ninh gorngv taux yiem meih cuotv seix daaih, cuotv seix daaih, I^saa^yaa Sou 46 zaang 3 yiemc. Da'nyeic joux waac gorngv taux yie oix beu jienv meih, Yiem I^saa^yaa Sou 46 zaang 4 yiemc, liuz sutv nqa'haav laai tov zuqc dorh jienv mbuo yietc kang jiex yietc kang mangc jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yie naaiv mbuo yaac mangc taux, mbuo aengx mangc nzunc naaiv jangx mbuo mangc douc Ging-Sou. Jangx mangc douc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv ninh gorngv, yiem meih cuotv seix daaih, I^saa^yaa Sou 46 zaang 3 yiemc, O Yaakopv nyei zeiv-fun aac, se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, zengc jiex nyei yietc zungv mienh, yiem meih mbuo cuotv seix daaih, yie hlorpv jienv meih mbuo. Yaac yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie zungv baav jienv meih. Oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dauh dauh mienh cuotv seix nyei, mbuo mv deix yietc zungv zeiz nyei. Wuov yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zeiz nyei, ninh gorngv taux Yaakopv nyei zeiv-fun, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, mbuo mv deix yietc zungv benx Iu-Mienh fingx nyei zeiv-fun oc. Mbuo mv deix yietc zungv zeiz nyei, mbuo yietc zungv benx yiem maa ga'sie cuotv daaih, mv baac mbuo yietc zungv benx nzengc mi'aqv, nzengc daaih. Hnangv haaix nzengc? Mbuo yiem Janx-Laauv bung zeiz nyei, wuov yaac zuqc zoux da'haanx. Zoux da'haanx daaih yietc kang biaux jienv yietc kang, yietc kang biaux jienv yietc kang, biaux jienv daaih yietc buonc ziangh hoc, ih zanc ninh corc maaih maengc ziangh jienv 80 hnyangx. Naaiv se dongh wuov deix zuqc daic nzengc, corc zoux da'haanx daaih nzengc daaih nyei mienh. Nzengc daaih nyei mienh mv gunv Tin-Hungh goux wuov norm ziangh hoc, ih zanc nzengc daaih nyei ziangh hoc liuz, ih zanc Tin-Hungh gorngv meih yiem maa nyei ga'sie, Tin-Hungh zungv hlorpv jienv meih, goux jienv meih hnangv naaic nyei, mbuo oix bun wuov cuotv seix daaih zuqc kouv, zuqc bun naaic. Maiv gunv meih yiem haaix yaac baac, Tin-Hungh oix goux jienv hlorpv jienv meih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv Tin-Hungh bun dauh dauh mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Tin-Hungh mv bun mbuo kouv jiex ndaangc. Tin-Hungh mv bun mbuo nzauh jiex ndaangc, Tin-Hungh oix hlorpv jienv meih. Tin-Hungh oix hlorpv jienv meih caux hlorpv jienv yie yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaic Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo za'gengh longx nyei. Tin-Hungh za'gengh gorngv mbuo za'gengh longx haic. Mv gunv ninh hlorpv jienv hnangv, mv baac ninh gorngv baav jienv mbuo, aengx baav jienv mbuo. Hnangv naaic zeiz nyei fai? Ih zanc jang Yauh Mingh fin-saeng gorngv, mv gunv ninh mbiaac jienv biaav mingh haaix yaac zeiz nyei. Ih zanc mbuo dauh dauh mienh, zeiz nyei fai? Mbuo haaix dauh Tin-Hungh gorngv, mbuo dauh mienh cuotv seix daaih maaih ziangh hoc, maaih buo norm ziangh hoc. Da'yietv norm ziangh hoc mbuo zuqc maaih biei jieqv buoz-zaux yangh jauv. Da'nyeic norm ziangh hoc mbuo maaih i jieqv zaux yangh jauv. Da'faam norm ziangh hoc mbuo zuqc maaih buo jieqv zaux yangh jauv. Ih zanc norm ziangh hoc wuov aqv, yaac zuqc longc buo jieqv zaux yangh jauv. Maaih i jieqv liuz mv zungv oix zuqc mbiaac jienv mbiaac. Biei jieqv buoz-zaux se dongh mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo zuqc nyorng ndau nyei ziangh hoc aqv. I jieqv ziangh hoc dongh wuov mbuo gueix gox mbuo zoux banh zeic ziangh hoc wuov. I jieqv hnangv sueih mbuo tiux jienv mingh daaih mingh ndau mingh duqv nzengc aqv. Hnangv naaiv ih zanc Tin-Hungh aengx bun zeix wuov. Jiez gorn yietc jauv henv nyei, yietc jauv henv nyei, yie zuqc longc buo jieqv buoz-zaux mbiaac jienv ndaangc ngau, mv baac ninh corc mingh zoux Tin-Hungh gong, mingh taux yaac corc jienv mingh. Naaiv Tin-Hungh yietc liuz goux jienv wuov yaac Tin-Hungh goux meih, aengx Tin-Hungh beu jienv meih. Mv gunv zuqc maaih mbiaac biaav mv baac zuqc maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh gong nyei douh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv gorngv jienv mingh taux naaic gorngv taux zeiz nyei fai? Yiem naaiv joux waac aengx gorngv taux, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. I^saa^yaa Sou 46 zaang 3 yiemc. Hnangv naaiv ninh gorngv, yiem yie cuotv seix daaih yie kaux meih. Yiem yie nyei maa yungz yie daaih, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Haaix dauh maiv za'gengh hnamv Tin-Hungh camv haic. Zinh ndaangc ninh gengh hnamv Tin-Hungh ziangh hoc, ninh yaac hnamv die hnamv maa, hnamv doic. Ih zanc ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih ziangh hoc, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Wuov zanc mbuo baac mbuo zoux leiz-baaix lungh haaix muangx, ninh yaac zuqc mingh zoux leiz-baaix. Mingh zoux leiz-baaix ziangh hoc, ih zanc wuov norm ziangh hoc yiem bung zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Zoux liangx zoux ndeic nyei mienh nzaangc hungh hien yaac mv duqv doqc sou, haaix nyungc yaac mv hiuv. Mv baac zuqc ga'naaiv, Tin-Hungh laengz jienv mbuo maiv dungx gorngv, yiem maa yungz yie daaih, yiem maa yungz weiv daaih ziangh hoc meih maa yungz meih daaih. Meih zoux yie Tin-Hungh, zoux meih Tin-Hungh. Hnangv naaiv wuov zanc meih zoux liangx zoux ndeic nyei hungh hien mingh. Mv baac ih zanc ninh haih baaux Tin-Hungh nyei nzung. Mv baac ih zanc ninh haih doqc Ging-Sou. Naaiv Tin-Hungh zoux Tin-Hungh, Tin-Hungh haaix zanc mangc jienv ninh, ninh qiemx zuqc hiuv Tin-Hungh ziouc bun haaix nyungc ninh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Mbuo dauh dauh nzunc nyei, mbuo dauh dauh mbuo za'gengh haaix norm ziangh hoc mbuo kaux benx Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo maaih zeqc naanc, maiv gunv mbuo maaih njien-youh, maiv gunv mbuo zuqc ziex nyungc hnangv haaix baac mbuo za'gengh kaux Tin-Hungh zoux benx Tin-Hungh. Souv wuov Tin-Hungh nza'hmien. Nyei hnoi yie haiz maaih dauh mienh yiem wuov zunc gorngv, yie yaac haiz mv jangx zuqc zoux ciouv nor, yie mv gaengh hemx jiex mienh nor, mv baac zoux hnyouv ga'naaiv yie zuqc mv baac mv baengc naaiv hoic yie. Yie gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih ziangh hoc Tin-Hungh ceix mbuo sienx fim nyei. Mbuo mangc gaax Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, zien jiem yaac zuqc longc douz sinx. Zien jiem yaac zuqc longc douz sinx. Hnangv naaiv mbuo mouz dauh mienh mbuo gunv baengc yaac mbuo duqv guaix Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo njien-youh nyei ziangh hoc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv hnyouv yaac baac Tin-Hungh zoux jienv mbuo, Tin-Hungh zoux jienv mbuo lingh wuonh, yaac zoux jienv mbuo ziangh maengc. Oix laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo gorngv jienv mingh mangc taux ninh gorngv taux nyungc. Yiem naaiv ninh gorngv taux, yiem naaiv, yie maiv gaengh cuotv seix, Ziouv heuc yie. Dongh wuov ziangh hoc daaih nyei Tin-Hungh buatc ndaangc liuz, Tin-Hungh heuc daaih. Tin-Hungh buatc taux Tin-Hungh heuc wuov daaih nyei ziangh hoc daaih nyungc. Yiem I^saa^yaa Sou 49 zaang da'yietv yiemc. Ninh gorngv, O koiv-nzou nyei mienh aac, muangx yie maah! Yiem go nyei baeqc fingx oix zuqc muangx longx. Yie maiv gaengh cuotv seix, Ziouv heuc yie. Yie yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, ninh tengx yie cuotv mbuox. Hnangv naaiv mbuo buatc taux fiev wuov yietc zeiz, a'jang nyei dorn mbuo yaac gorngv yietc zeiz. Ih zanc Ging-Sou gorngv jienv gorngv saeng-cing buv naaiv. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo mv gaengh cuotv seix mbuo nyei maa ga'sie Tin-Hungh zungv mbenc ziangx mbuox bun mbuo. Ih zanc Tin-Hungh bun wuov norm mbuox saeng-cing norm mbuox naaiv za'gengh jaaix haic bun meih, longx haic bun meih. Naaiv Tin-Hungh heuc daaih nyei mbuox, Tin-Hungh bun meih nyei mbuox, Tin-Hungh maiv gaengh cuotv seix ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bun ziangx meih norm mbuox, heuc meih heuc saeng-cing, heuc saeng-cing fai heuc zaih buv naaiv maiv zeiz. Meih nyei maa Tin-Hungh bun, meih nyei maa mbuo mengh baeqc gorngv zuqc tengx meih cuotv norm mbuox daaih. Ih zanc meih cingx cuotv norm mbuox daaih gorngv heuc saeng-cing. Mbuo mouz daaih nyei mbuox zeiz nyei oc. Mv zeiz gorngv yie oix hnangv naaiv heuc, oix hnangv wuov heuc zeiz nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc bun meih die meih maa mbuo mengh baeqc gorngv zuqc hnangv tengx meih cuotv mbuox heuc nyungc. Hnangv naaiv mbuo mouz dauh mienh se mv gunv mbuox ndongc haaix kuv muangx yaac Tin-Hungh tengx mbuo cuotv daaih. Mv gunv mbuox ndongc haaix mv benx muangx yaac Tin-Hungh tengx mbuo cuotv daaih. Mbuo zuqc taaih mbuo mbuox za'gengh jaaix nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Hnangv naaiv mbuo yaac gorngv jienv mingh taux ninh gorngv taux nyungc, yiem naaiv taux da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux, Yie oix beu jienv meih. I^saa^yaa Sou 46 zaang da'feix yiemc, da'feix yiemc ninh gorngv taux, taux meih mbuo hnyangx-jeiv gox, ba'bin baeqc, yie se yie Ziouv, oix baav jienv meih mbuo. Yie oix beu jienv, yaac oix njoux meih mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh haaix zanc yaac zeiz nyei, wuov zinh hnoi mba'hnoi ninh gorngv taux, jiez gorn ninh saax nziaamv ziangh hoc ninh gorngv mbuox yie, Tengx nor aqv, meih mv duqv taux fu'jueiv gorngv, taux yie mingh nyei ziangh hoc yie daaih mingh aqv. Yie gorngv mv haih gorngv, zuqc buatc gaax Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh gorngv heuc meih saax nor, meih zuqc saax. Tin-Hungh bun meih ziangh nor, meih zuqc ziangh. Tin-Hungh gorngv heuc meih daic, meih cingx zuqc daic hnangv. Tin-Hungh bun meih mingh, meih zuqc mingh hnangv. Mv baac taux ziangh hoc mbuo daux gaux, daux gaux, daux gaux camv ziangh hoc zeiz nyei fai? Ninh mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv zeiz nyei, yie zuqc gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo dauh dauh mienh ih zanc ziangh hoc gorngv nyungc, mbuo dauh dauh mienh zuqc simv mbuo buonv-sin, simv mbuo buonv-sin hnangv nor simv. Se oix zuqc goux longx buonv-sin. Ih zanc janx gorngv mbuo 85% mbuo zuqc maaih diabetes, mbuo baamh mienh zanc ziangh hoc naaiv maaih 85% nyei mienh mbuo zuqc maaih nziaamv gaam. Maaih nziaamv gaam nyei mienh zoux hnyungv haih zoux hoic mbuo liemh zeih, haih zoux mbuo kouv, maiv maaih qaqv oc. Hnangv naaiv ziangh hoc ih zanc janx gorngv heuc mbuo zoux hnyungv, heuc mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc maanc, mbuo oix goux mbuo buonv-sin, mv duqv maaih nziaamv gaam, mbuo oix zuqc dingh, mv duqv nyanc kuv, mv duqv nyanc kuv. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc hopv coffee. Ih zanc ginv lungh ndiev zeiz nyei, mbuo mv zeiz hopv in-torngx, hopv coffee jieqv nyei mv baac ih zanc maaih mienh oix hopv kuv haic, zorpc jienv norm daanx saaix gaam gorx, liuz aengx ciouv jienv kuv gorx, zorqv ziex zorpc jienv kuv gorx. Ih zanc baamh gen nyei sai gorngv dongh mv deix naaiv dorh nziaamv gaam bun meih. Cream, sugar, zorpc jienv coffee naaiv dorh diabetes bun meih. Se gorngv mbuo haaix dauh guangc mv duqv coffee zuqc hopv, mbuo oix zuqc guangc dongh mbuo deix kuv nyei deix naaiv, gengh hopv jieqv nyei deix hnangv. Mv deix naaiv ninh gorngv zoux hnyungv tengx mbuo mba'nziu, tengx mbuo mba'nziu, tengx mbuo mba'nziu, haaix zanc bun mbuo mba'nziu tengx mbuo henv hnangv nor hnangv. Mv baac bun jangx taux gorngv, ih zanc naaiv Ging-Sou liouc gorngv taux gorngv, Tin-Hungh hnangv daaih yietc Tin-Hungh gorngv, hnangv naaiv bun mbuo dauh mienh weic zuqc zoux hnyungv, weic zuqc weic ninh oix zuqc saax nziaamv, se ninh zeiv waaic. Ninh zeiv waaic ziangh hoc ninh kouv nyei, mv baac ih zanc ninh saax jienv nziaamv. Ninh nzuonx daaih ziangh hoc yietc zanc jiex liuz daaih yietc zanc henv deix, yietc zanc henv deix. Ninh ndongc naaic mv baac ninh zuqc caux jienv nyei dorc, caux jienv nyei hmuangv doic mingh exercise yangh jauv camv nyei, cuotv qaqv camv nyei. Hnangv naaic cingx mbuo buatc ninh hmien zaangc buatc hnangv hnamv yietc longx mienh nor. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv, se yie Ziouv oix baav jienv meih mbuo. Yie oix beu jienv, beu jienv. Hnangv naaiv Tin-Hungh gorngv beu jienv yaac oix njoux meih mbuo. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, weic yaac maaih bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh haaix zanc oix beu jienv meih, Tin-Hungh haaix zanc oix goux jienv meih, mv daan goux meih, liemh mbuo dorc, liemh mbuo hmuangv doic, aengx liemh jiu-baang, dauh dauh dongh hiuv duqv meih deix Tin-Hungh oix goux jienv mbuo. Yiem mbuo nyei seix zeiv zoux kuv nyungc zeiv, yiem naaiv norm baamh gen zoux kuv nyungc zeiv, mbuo cengx daaih benx Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh gong. Aengx jiez gorn yiem naaiv mingh douc meih henv jiez daaih. Every Wednesday meih aengx tengx jienv taan Ging-Sou yiem wuov zoux leiz-baaix ziangh hoc, tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Mingh taux da'nyeic joux waac yaac fih hnangv nyei, aengx borqv jienv naaiv joux da'nyeic joux waac aengx dongh mv deix waac aengx gan jienv mingh. Weic zuqc mbuo buatc nyei nzaangc tiuv weic zuqc zeiz nyei, weic zuqc yie mbuo Zeiv Linh, mbuo zuqc nqa'haav nqaang caux yie zuqc hmien maengc naaiv yie mv fih hnangv. Weic zuqc ninh mbuo janx se gorngv yie gorngv deix waac naaiv, janx zunh doz naaiv mbuo mv buatc hnangv deix naaiv, kungx zunh doz mienh buatc hnangv oc. Mv baac ih hnoi mbuo caux jienv buatc yiem naaiv gorngv taux hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv nor, yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang 11 yiemc, yiem naaiv ninh gorngv, hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv, yangh jienv, hnangv domh jaangv njaaux dorn ndaix, maaih buo joux waac naaic, longc ndaatv nzie jienv ninh, longc ndaatv nzie jienv ninh. Ninh yangh ndaatv njaaux ninh nyei dorn. Taux dorn nyei ndaatv henv haih daix faaux. Naaiv zeiz nyei oc. Mv nyungc Ging-Sou zoux nyungc, dongh ih hnoi mbuo buatc naaiv aqv. Tin-Hungh tengx meih henv. Henv daaih nyei ziangh hoc meih maiv daan ganh hnangv, meih lunx ziangh hoc, meih juix njiec bun haaix dauh? Meih juix njiec bun meih nyei dorn, juix njiec bun meih nyei sieqv. Ih zanc meih aengx juix njiec bun meih guaav fun, juix njiec bun meih jiez sin. Henv nyei ziangh hoc daaih zoux nyungc. Henv daaih ninh mv zeiz corngv singc. Henv daaih ninh mv zeiz mborqv mienh. Henv daaih ninh mv zeiz mingh hemx mienh. Henv daaih nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Henv daaih nyei ziangh hoc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Hnangv naaiv meih njaaux, meih za'gengh njaaux duqv longx bun Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv Tin-Hungh bun mbuo zoux, Tin-Hungh bun meih, ninh gorngv bun meih henv daaih meih njaaux ninh nyei, hnangv Tin-Hungh longx norm za'eix. Gorngv domh jaangv njaaux ninh dorn, longc ndaatv nzie jienv gomv jienv. Tin-Hungh aengx bun meih longx norm za'eix njaaux taux meih hmuangv doic. Za'gengh longx gorngv mv daan njaaux taux meih hmuangv doic, meih aengx nyei za'eix meih aengx njaaux njiec taux meih nauv doic. Haaix zanc gorngv yie gengh maiv qaqv zoux Tin-Hungh gong aqv. Meih zanc tov daaih ceix nauv aqv. Meih mv zoux haaix dauh zoux. Meih mv mingh haaix dauh mingh. Naaiv bun yie aengx henv jiez daaih, aengx maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong daaih. Se gorngv maiv mbuo orn hnyouv norm gunv, ih zanc yie haiz zungv yie haiz. Mv baac laengz zingh weic, laengz zingh mbuo jiu-baang dauh dauh camv nyei, tengx orn duqv camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaiv bun meih mbuo nyei faam-hmuangv doic hnangv domh jaangv nor, ninh nyei dorn henv jiez daaih yangh jienv ndaatv daix faaux. Mbuo buatc domh jaangv zoux jiex lauh yiem naaiv ndau-baengh nyei fai? Domh jaangv zoux la'kuqv yiem baengh, baengh fuqv baengh guaix hnangv, yiem ndiangx-kuiv guaix hnangv. Hnangv naaiv ih hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx jienv gorngv jienv mingh, yie gorngv taux, ninh gorngv, yie naaiv ninh gorngv taux haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh. Yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to Sou, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei aqv. Yietc zungv benx siang nyei aqv. Ih hnoi weic aac, yiem loz-hnyangx maaih butv nyei baengc zoux nyei jauv ziex nyungc nzengc aqv. Guangc nzengc yiem meih loz-hnyangx aqv, yiem meih jiex daaih ziangh hoc aqv. Ih zanc ziangh hoc jiex nzengc aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yiem ih hnoi mingh meih nyei maengc duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh jienv. Ih hnoi maaih haaix nyungc yaac benx siang-zeix daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv ih hnoi mingh douc, weic duqv siang-maengc, duqv siang-baengh orn yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh oix ceix fuqv camv nyei mingh douc oc. Jiex mingh fih hnangv nyei, yiem naaiv ninh gorngv, meih kaux yie, yiem Cong-Mengh Waac 9 zaang 11 yiemc, 9 zaang 11 yiemc gorngv, se gorngv meih kaux yie, meih nyei hnoi-nyieqc jaa camv, meih nyei hnyangx-soux aengx jaa tipv duqv siouc nyuonh ndaauv. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 9 zaang 11 yiemc, Tin-Hungh weic zuqc wuov yaac meih hnoi-hnoi muonz-muonz daux gaux weic ganh dauh, daux gaux weic hmuangv doic, daux gaux weic jiu-baang. Hnangv naaiv nyei ziangh hoc liuz, Tin-Hungh gorngv meih hnyangx, meih hnoi-nyieqc jaa tipv camv. Yiem naaiv mingh douc meih hnyangx-soux aengx jaa tipv yaac duqv siouc nyuonh ndaauv. Maiv daan ih hnoi 80 hnyangx hnangv oc. Meih zuqc ziangh taux yiem naaiv mingh 80 hnyangx mbuo zanc ndorm nyei oc. Tin-Hungh bun meih oc, mv gunv haaix zanc nyungc leiz sueih Tin-Hungh ganh dorh meih. Yiem naaiv mingh deix nyei fai taux Kaalai. Taux Kaalai Ging-Sou nyei waac jaax jienv gorngv Tin-Hungh hlorpv jienv yie, Tin-Hungh hlorpv jienv weic bun meih ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv. Maaih biei joux waac juix bun weic yaac caux meih hmuangv doic, caux meih jiu-baang yietc zungv. Yiem biei joux waac naaiv ninh gorngv taux da'yietv joux waac, Tin-Hungh bun meih duqv siang-ziangh maengc. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 4 yiemc, Tin-Hungh oix bun weic duqv siang-ziangh maengc camv nyei mingh douc. Ninh yaac mbuo jienv mingh ninh gorngv taux, tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc. Bun meih ziangh ginv ziangh hoc meih zoux haaix nyungc yaac hungh hec. Meih mv haih zoux saeng-eix lorqc, meih mv haih zoux saeng-eix aqv, kungx aqv. Kungx haih hoqc Ging-Sou, buangh Ging-Sou nyei waac, daux gaux nyei waac, bun meih hungh hec hoqc nzaangc nyei jauv camv jienv faaux. Yiem naaiv da'faam Yo^han Sou 1 zaang 2 yiemc yaac fih hnangv nyei, tov Tin-Hungh aengx bun meih wangc siangx. Yiem naaiv fih hnangv nyei, yiem naaiv da'faam Yo^han Sou 1 zaang 2 yiemc yaac gorngv yiem naaiv mingh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac gorngv bun weic wangc siangx, bun meih yiem naaiv mingh maiv mun mingh douc aqv. Da'faam joux waac ninh gorngv taux Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx. Laengz zingh Tin-Hungh, yiem ih hnoi nyei maiv sienx mingh douc, Tin-Hungh ceix fuqv bun weic mingh douc bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, doqc Ging-Sou zoux haaix nyungc yaac hungh hec bun meih, bun meih buonv-sin nyei wangc siangx, bun meih lingh wuonh yaac Tin-Hungh hiuv lingh wuonh wangc siangx. Duqv daaih buo nyungc yiem meih hnyouv gu'nyuoz ziangh lauh nyei meih njien-youh kuh yiem, maiv hiuv hoic meih mingh douc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun weic, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jangx jienv oc. Mbuo dauh dauh mv daan Tin-Hungh hlorpv weic, Tin-Hungh oix hlorpv jienv mbuo yietc zungv baengh orn yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, mbuo jangx taux gorngv nyungc, yiem naaiv mbuo buatc taux ih hnoi se mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh bun weic nyei 12 hnoi, ninh ziangh duqv 80 hnyangx nyei 12 hnoi se gorngv taux gorngv bun weic ih hnoi Tin-Hungh oix dorh jienv zoux jienv maiv mingh. Aav dangh nyei ziangh hoc yie mbuo yaac yiem ga'ndiev fai yiem naaiv fai, before mbuo gaatv keng nyei ziangh hoc yie mbuo camv nyei daux gaux, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun weic mingh douc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou nyei waac yietc zungv mbuo naaiv Tin-Hungh hlorpv meih yaac hlorpv jienv mbuo, yaac bun weic siang-ziangh maengc, ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv nyei, ih hnoi 80 hnyangx. Mv gunv mbuo dauh dauh nyei lingh wuonh mbuo Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh ziangh duqv lauh yaac njien-youh baengh orn nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun weic yaac ceix jienv hmuangv doic zungv oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac zungv mbuo naaiv aqv, mbuo gapv jienv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx jienv bun mbuo mv gunv longc ziangh hoc nangv nyei, gaanv nyei, beqv jienv mingh nyei, maaih ziangh hoc yaac gorngv waac dorngc nyei, maaih ziangh hoc yaac haih gorngv mingh deix jiex daaih deix, yietc zungv hlo jienv meih Ziouv Tin-Hungh longc deix Ging-Sou nyei waac ceix jienv weic nyei lingh wuonh, ceix jienv ninh hmuangv doic, ceix jiu-baang yietc zungv wangc siangx henv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi Ging-Sou waac zungv bun Ziouv aac. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh nyei da'ceix. Ih zanc yie mbuo koi daaih naaiv ziangh hoc haaix dauh muoz-doic, muoz-doic, nziaauc doic fai maaih deix hnyouv gorngv fai, gorngv nyei domh nauz, gorngv fai, gorngv faaux maaih nyei. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh bun muangx jiex cuotv seix daaih. Wuov, taux ih hnoi zanc jiex zanc mv baac muangx jiex ceix jiex siaa, ih hnoi buatc ceix siaa daaih buatc zueiz nyei, lunx nyei oc. Yie daaih oix ninh ceix siaa lauh haic oc. Yie yaac ceix, yie yaac oix ninh ceix jienv ceix, wuov daaih ih hnoi ninh ceix siaa daaih buatc corc lunx nyei nzueic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh buatc, wuov zoux ninh nyei cuotv seix zipv mv baac Mbuo dauh dauh ziex gong ziex louc nyei daaih aac, dauh dauh zuqc buatc nyei, muangx jiex waac caux se nzueic nyei, a'hneiv caux se daaih nzueic nyei, daaih yiem ndau wuov mbienc jienv dorn jeiv caux yietc zungv nzueic nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh hlo haic, yie maaih jiex nyei cuotv seix, zipv cuotv seix maengc. Da'nyeic laengz zingh wuov, maaih jiex caux a'hneiv nyei dorn-jueiv, fun-faqv naamh nyouz, hnoi-hnoi longx henv wangc siangx nyei yaac bun ninh, ninh wuov duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih jiex aac, Ging-Sou waac gorngv, yie gamh nziex mv gorngv camv, yie gorngv joux waac hnangv wuov, yiem I^saa^yaa Sou mv zeiz, Singx Nzung Sou wuov 68 zaang da'hmz yiemc wuov, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie zoux guh hanh zuqc nyei die. Yie gamh nziex mv gorngv go gorngv go laaix dangh yie weic cuotv oc, zuqc meih zuqc benx guh hanh die, guh hanh fu'jueiv. Wuov maiv jiex dorh meih, mv baac Tin-Hungh dorh meih, Tin-Hungh zoux meih nyei, Tin-Hungh zoux meih, wuov, zoux meih die, yiem meih lingh wuonh, yiem meih maengc, yiem meih buonv-sin. Daaih yie dorh jienv lorz yie mbuo yietc guanh caax cuotv daaih, dauh dauh daaih haih bieqc zoux jiex mbuo naaiv mienh jomc biauv daaih. Mv baac mv norm mienh jomc biauv naaiv baengh fim nyei. Yie mv baengh fim naaiv, yie mbuo nyei maa mbuo baengh fim nyei oc. Yie norm-norm ziouc daaih weic zuqc yie caux maaih jiex naaic, maaih jiex caux gox yie i hlaax nyieqc. Yie gunv, yie ganh lunx wuov, maaih jiex i hlaax nyieqc. Ninh yaac njoux hnyangx, ninh yaac njoux hnyangx feix hlaax nyei oc. Nyeic hlaax, ninh njoux hnyangx nyeic hlaax, yie njoux hnyangx feix hlaax. Ninh nyei 21, yie 21, meih 22. Tin-Hungh bun yie daaih jiex hnangv nor, wuov, juangc naaiv juangc zaangv nyei, juangc norm hlaax benx domh naaiv jiex doic. Daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih zanc maaih dorn maaih jueiv, fun-faqv naamh nyouz, ziangh horngh nyei, longx henv wangc siangx yaac maaih Tin-Hungh nyei zien leiz nyei ziangh maengc yiem dauh fu'jueiv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac ih zanc mbuo nyei dorn sieqv, ziex laangh dorn muangx yietc zungv haih zoux Tin-Hungh gong, tengx jienv ninh mbuo njien-youh orn-lorqc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en hlo haic aqv. Mv baac yie oix jiex bieqc yie biauv daaih naaiv, wuov zanc ninh daaih cuotv seix daaih. Ih zanc norm fangx naaiv yie buatc maaih jiex kangv zoux da'lorqv hnangv, mv zeiz mangc oc, nzueic nyei. Wuov, yie mbuo mangc jiex daaih jiex kangv zoux deix da'lorqv sic nyei oc. Wuov, jiex daaih yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo mangc jiex bieqc yie biauv daaih, wuov, yie yaac maiv haih dingc nyungc, wuov haih tengx duqv ninh. Yie maaih duqv nyungc tengx ninh aqv, da'faanh yie hmuangv nor horpc yie gunv dorh ninh hnangv, zatv jienv zatv jienv nyiemc muangx ciang nyungc wuov. Da'faanh yie hmuangv daaih hauv nor maaih haaix nyungc yie gunv gorngv muangx ciang maaih ciouv haic wetv nor, gunv gorngv gunv zatv nyei muoc naaiv doqc nyei muangx jiex. Weic haaix diuc oix zuqc doqc? Zuqc ninh maiv die dorh ninh hlo yaac, wuov, ninh maiv maa gan ninh, maiv die gan ninh. Gorngv yie zatv ninh, ninh maiv lamh dorh kaux. Weic zuqc yie bieqc yie biauv daaih, yie ganh maaih ong-daa maaih diev nyei, mbuo ong-daa maaih diev yaac, wuov, yietc zungv fih hnangv nyei longx. Mv baac da'faanh muangx ciang yie gorngv, yie gorngv nyungc camv naaiv, gox taux yie, yie kungx zatv jienv muoc naaiv doqc ninh. Mv baac ih hnoi yie funx daaih bouc duqv zuqc, bouc duqv bun ninh mbuo duqv diuh fuqv hlo nyei, yaac maaih jaa-dingh longx nyei, maaih hmuangx doic longx nyei, aengx maaih mbuo ih hnoi, da'yietv aengx maaih Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo hmuangv doic maengc. Da'nyeic aengx maaih jiu-baang yietc zungv hnamv ninh mbuo. Hnangv nor daaih aengx maaih mbuo yietc zungv caux jienv hnamv ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun muangx jiex caux jienv hmuangv doic yiem naaiv mingh bun meih aengx, wuov, ganh ndaauv jiex deix 8 hnyangx nyei zoux wuov maah. Yie bun tov Tin-Hungh ceix bun meih yiem naaiv mingh dorh longx nyei zaux, dorh longx buonv-sin. Yie buatc meih bieqc jienv zungh biauv, buatc meih daaih gan jienv Tin-Hungh mingh, gorngv da'faanh mingh taux qiex dangx aqv, duqv aqv. Wuov zuqc daaih bieqc Tin-Hungh ganh dorh. Naaiv joux waac naaiv benx ngaengc waac yiem Tin-Hungh nyei oc. Naaiv mbuo daaih sienx Tin-Hungh daaih sienx taux daic, sienx taux Tin-Hungh cuotv norm baamh gen daaih naaiv, mbuo dorn-jueiv fun-faqv naamh nyouz aac, ih hnoi mbuo zoux ninh nyei die ndongc haaix. Yie zoux meih ngorc jaa deix, yie zoux Tin-Hungh nyei gong, ziux meih bou. Yie zoux ngorc jaa, yie dengv Tin-Hungh mbuox buangv jienv bun muangx njiec daaih jienv muangx ciang. Ndau wuov, za'gengh mbuo, ndau wuov, zungv coqv ih hnoi ceng nyei Ging-Sou yaac zuqc duqv longx aqv. Yaac zungv coqv ih hnoi mbuo yietc zungv fu'jueiv naamh nyouz baaux nzung deix naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh yaac, Tin-Hungh ceix fuqv bun muangx jiex nyei dorn-jueiv, dongh mbuo tongx ninh muangx jiex, tongx ninh muangx jiex, meih maa wuov, meih doic deix bun ceix jienv tongx ninh mbuo hnangv nor gan jienv mingh oc. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi yietc zungv biux ndau wuov bieqc muangx jiex nor zuqc zeix 8 hnyangx zuqc zeix zimv naaiv. Taux daaih jienv ninh gorngv loz-hnoi mbuo mienh gox waac gorngv, Ziouv mienh duqv fuqv aqv, kaeqv mienh duqv loqc. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv zeiz kaeqv mienh, yiem wuov, yiem naaiv baamh gen yietc laanh norm deic-bung yiem, yietc laanh norm saeqv yiem, yietc laanh norm biauv yiem, mv baac yiem Tin-Hungh daaih zoux dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo daaih benx Tin-Hungh yietc biauv naamh nyouz, yietc zungv juangc jienv Tin-Hungh fuqv zipv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih jiex yiem naaiv mingh bun yie siouc mienh caux jienv yie doic-jueiv caux jienv A'nyinv, bieqc naaiv yaac ceix fuqv bun A'nyinv jiex cing jaax zoux Tin-Hungh gong, yaac bun ninh mbuo yangh mbuo yangh ih hnoi jiex wuov loz-zeqc naanc, wuov loz-youz nzauh, loz-zeqc naanc yie ih hnoi duqv tengx aqv. Ih hnoi dengv Tin-Hungh mbuox, ih dauh Tin-Hungh zipv zuangx mienh daux gaux waac bun meih buonv-sin goiv njiec nzuonx daaih jiex siang-zuqc zeix zipv duqv siang-maengc, siang-baengh orn, siang-hnyouv, siang-qaqv, yietc seix baengh orn, nyungc zoux taux daauh taux mueiz gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo yietc zuangx mienh camv yaac ceix fuqv bun meih jiex yietc seix baengh orn oc. Meih jiex gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi ndau wuov bun mbuo yietc zungv daaih weic wuov Mauv Weiv. Mauv Weiv gorngv betv deix hnyangx mv baac mangc daaih tengx gauh lunx yie. Yie gorngv zoux nauz nor mv baac zoux weiv fai mv baac gox nyei. Nyaah yaac mv maaih, gaengh cuotv aqv. Laengz zingh Mauv Weiv laaix nduov mbuo siangx zuqc zinh ndaangc hnoi yie mbuo yiem Janx-Laauv Bung nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo faix nyei caux jienv ninh dorh jienv mbuo jiex daaih nzaeng ziepc nzaangv. Haaix nyungc maaih, mv benx muangx nyei waac maaih. Mangc hnoi naaiv caux jienv Mauv Weiv mingh gau mbuo mangc jaax duqv daaih lov mingh buonv norqc wuov, buonv hlang wuov. Ninh hemx mbuo wuov. Ninh njueic hemx mbuo Mauv Weiv gorngv, Yietv nzunc maiv jangv oc. Yie mv baac kuv yie gorngv nzunc naaiv horpc aqv. Meih hemx mbuo, mbuo daaih hnangv naaiv gorngv nor. Laengz zingh lorz zingh Tin-Hungh zoux Mauv Weiv. Ih hnoi corc maaih baengh orn nyei, maaih dorn maaih sieqv maaih mbuangz maaih laangh. Yietc zungv meih gorngv saeng-cing, cing aqv. Haaix nyungc zoux ziangx yaac gorngv betv deix hnyangx. Yie mv zeiz baac ninh ga'henv deix laengz zingh Tin-Hungh nduov. Yie lorqc gorngv, mbuo gox naaiv maaih hnyouv gorngv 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 zaih mienh gorngv, Aa yaa, yie zaih mienh naaiv, tetv mienh naaiv. Ba'hnyangx yie gorngv mbuox saa nauz meih, saa nauz meih maaih hnyouv gorngv gorngv haaix gorngv waac naaic. Meih hnoi hnoi butv baengc jienv hnoi hmuangx doic yiem jienv yiem meih, maaih hnyouv gorngv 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 daaih hnangv ba'lorqv nor mingh mi'aqv, haih gorngv nyei. Yie mbuo fih hnangv nyei, nyei gux naaic heuc ninh gorngv nyei, ninh haih gorngv oc. Hnamv jienv yie mbuo hnamv jienv tengx ninh zoux daaih 100 hnyangx nyei birthday. Ninh mv gaengh taux naaic, ninh mingh mi'aqv. Liuz maiv haih zoux hnyouv. Mauv Weiv meih zanc naaiv meih zoux longx zoux henv nyei, maaih hnyouv gunv gorngv aqv, taux hmuangx doic fu'jueiv gorngv, mbuo gunv gorngv aqv. Laengz zingh mbuo maaih dorn maaih sieqv maaih mbuangz. Yie gorngv nyauv nyei yietc joux oc, mbuo zoux mbuangz mienh mangc gaax horpc horpc, se gorngv mv horpc naaiv gunv hemx yie fai haaix nor. Meih zungv zoux naaic yie gunv zoux nor. Yie oix mbuo, meih mbuo zoux mbuangz, maaih buoc, ong-buoc, meih mbuo zoux gorngv die maa, mv zoux gorngv your dad, your mom nor, mv daaih nor yie mv oix. Yie haiz maaih hnangv nor, nyei fu'jueiv maaih hnangv nor, mbuo naaic horpc zuqc gorngv mbuo, meih daaih longc ninh naaic, mueiz naaiv zuqc taux ninh nor, ninh gorngv meih nyei mom nyei dad naaic hnangv nor, horpc zuqc gorngv mbuo nyei dad, mbuo nyei mom oc, horpc zuqc hnangv nor. Yietc zungv mbuo, mbuo zoux se gorngv mbuo duqv heuc hnangv nor deix, mbuo duqv jiex jiex. Laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh bun Mauv Weiv naaiv mingh baengh orn nyei mingh. Mbuo gorngv jangx norm fangx wuov, betv ziepc hnyangx norm fangx, yie mbuo gorngv naaic Mauv Weiv naaic mv zeiz nyei, naaic Mister Callaway oc. Mbuo mangc gaax zeiz mv zeiz. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, bun Mauv Weiv mbuo, Mauv Weiv duqv baengh orn nyei mingh bun mbuo fu'jueiv dauh dauh ninh fatv Tin-Hungh gauh fatv jiex wuov. Dongh haaix dauh leih go mv nangc daaih wuov deix, duqv daaih aqv. Dongh ninh jienv caux jienv hmuangv doic, jienv mbuo die mbuo maa mbuo a'hneiv, yie mbuo deix jienv a'hneiv, mbuo zungv za'gengh cing nzengc nyei, mbuo a'hneiv nyei laengz zingh hnangv. Laengz zingh meih gorngv nyei waac, yie nzuonx mingh njaaux nyei auv gorngv. Yie mv nzauh lorqc. Maaih haaix dauh oix daaih gorngv nyei fai? Gorngv, maiv haaix dauh gorngv naaiv, yie gorngv duqv dien. Gorngv taux nyei die, yie jangx zuqc nyei die naaic, yie jangx taux nyei die nor, wuov zanc yie mbuo yiem biauv-longx, yie mbuo jueiv faix nyei yiem jun nyei haaix, yiem biauv-longx naaic gamh nziex deix nyei oc. Yie nor jangx hluv mienh la'haaix, mborqv bieqc biauv la'haaix, mbuo daic yie mbuo hmuangx deix nor, ninh mbuo jiex nyei ga'hlen naaic, mbuo daic mbuo dang la'haaix, yie jangx zuqc nyei die. Nyei die nyei biauv nor, yie haiz safe nyei, haiz mv gamh nziex. Maaih nzunc nor jangx mbuo daaih daan nyei die buatc jienv njormh ninh hiuv mv bei hiuv duqv aqv. Jiex mbuo daaih daan ninh duqv njaaux jiez sin daaih ninh gorngv duqv nzauh duqv nzauh duqv gamh nziex duqv gamh nziex. Mv hiuv duqv ninh nor hiuv, mv baac ninh hiuv duqv nyei. So yie laengz zingh nyei die, yie mbuo faix ziangh hoc yie mbuo yiem biauv-long mv baac haiz mv nangc mbuo gamh nziex ga'sie haiz nyei die. Nyei die aqv, naaiv die jangx zuqc nyei die naaic always haaix nyungc waaic naaic, yie lueic mv zorc naaic, yie hopv yie nzuonx zoux gong nzuonx daaih faan naaic nyei die zorc jangx aqv. Always, always, haaix zanc wuov zanc ninh longx nyei ziangh hoc wuov naaic, maaih haaix nyungc naaic, ninh take care of ninh hnangv deix hnangv mbuo mangc loz-naaic wuov MacGyver wuov oc. MacGyver naaic hnangv deix nyei die naaic, nyei die naaic haaix nyungc ninh maiv wuov hoc jiex jiex njaaux jiex mv baac ninh haih figure out a way to zorc nyei. Ninh lorz duqv haaix nyungc nyungc lorz duqv naaiv, ding naaiv, ndiangx naaiv, haih gapv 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 daaih naaiv dangv zorc longx mi'aqv. So you really appreciate nyei die. Yie zanc yie try to zuotc ninh nyei nyungc bun nyei fu'jueiv. Yie ga'jang zuqc ninh faix zanc, nyei gamh bun yie mangc la'haaix. Oh man, nyei die gamh hlo daic, nyei nor henv daic nyei nor ninh a'hneiv doic ih zanc aac, nyei nor ih zanc yie maaih dorn la'haaix zungv, you know, we try to do the same thing. Nyei die was a good role model bun yie. You know, buatc ninh mv naaic really qiex jiez benx. Jangx zuqc maaih nzunc naaiv ninh mborqv nyei gorx naaic caux wuov ceng-cing hemx mv lorqc. Ninh mv mborqv mv baac hemx hnangv deix duqv, yie duqv yie faix yie maaic duqv gamh nziex nzengc oc. Nzunc ninh mbuo gaav duqv nyei die, die hiuv duqv meih hiuv hiuv meih, nyei die laaic duqv ninh mbuo mingh daaih laatc nimc ga'naaiv. Ninh mbuo mv zeiz nimc, ninh mbuo mingh wuov la'fapv-tongv nyei nqa'haav janx zorqv guangc daaih laaix, se siang deix nyei oc. Ninh dorh nzuonx daaih nyei die gaav duqv ninh nimc ga'sie buatc siang nyei. Nyei die accuse ninh mbuo nimc nor, la'hemx ninh mbuo, yie daaih zueiz jienv oc. Duqv haiz yie gamh nziex nzengc oc. Mv baac dongh naaic hnangv, I mean, ninh oix, you know, heuc mbuo zoux longx zoux horpc, you know, mv zeiz gorngv mingh zoux mv benx nyei sic, zoux gengh fai zoux hnyouv fai haaix nyungc. That's why bieqc naaic jiu mbuo maaih longx bun yie. So I really appreciate nyei die. Okay, yie gorngv duqv dien oc. Daaih yiem biauv naaic daaih zanc-zanc gorngv maa die naaiv, mv zuqc njaaux lorqc liuz aac. Yie faaux naaiv daaih weic zuqc yie hmuangx beiv lorqc ninh mbuo, yie caux liuz, yie mbuo mbenc ziangx buoz-njormh nyei ziangh hoc hnamv hnamv, aa yaa, yie daaih zoux mbuangz zoux nyaam duqv ga'camv half nyei life nor oc, yie duqv 50 lengh, 51 oc. Aengx yie zungv zoux mbuangz zungv ga'lauh yietc buonc nyei oc. Lauh haic nyei oc. Liuz yie hnamv, ih zanc naaiv yie zungv maaih die oc, nyei die ninh 2011 wuov ndortv nyei, mv baac yie buatc nyei die naaiv, mv dauh naaiv ninh gengh nduov ziepc zuoqv hnyouv nyei, maaih hnamv yie nyei hnyouv, suonc nyei nduov, ninh yaac daaih nduov caux yie gorngv waac daaih hnangv ninh ganh nyei sieqv nor oc. Liuz wuov zanc wuov ninh corc longx nyei ziangh hoc naaic, yie kungx oix ninh zouv mbiauz, yie mv zeiz zouv mbiauz nyei mienh, okay? Yie kungx oix zuov zouv ninh nyei mbiauz nyanc hnangv fai liouh nor ninh zouv torng, nyei die naaic ninh kungx oix mbuo, ninh mbuo mbiauz daaih kuv nyei oc. Liuz yie se laengz zingh haic nyei die ninh daaih dorh yie hnangv ninh ganh nyei sieqv nor, maaih haaix nyungc ga'naaiv yaac ninh daaih naaic yie, yie yaac nduov nzunc baav yie qiex beiv nyei, meih mbuo hiuv, nduov nzunc baav yie gorngv waac naaic haiz hnangv nyei die nor gorngv seix nyei oc, mv baac nzunc baav ziouc, ov, corc zuiz oc maa, corc zuiz die oc. Yie, mv baac nyei die ninh nyei maa mbuo yie daaih mv longc nyei zuiz oc, mv baac yie laengz zingh haic ninh mbuo. Liuz yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun die oc. Liuz yie gorngv nyei zungv se, za'gengh mangc gaax, maiv hiuv fai? O, yie aengx gorngv, yie gorngv nduov nyei die naaic ninh za'gengh benx yaac benx nor kuv ong oc. Wuov zanc nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo i dauh naaic ninh mbuo dorh jienv ndorm zanc yangh jauv faaux mbong mingh hienh oc, nzuonx yaac yangh jienv jauv dorh ninh mbuo nzuonx oc. Liuz nyei fu'jueiv caux ninh mbuo naaic, ninh mbuo i dauh naaic ninh mbuo dorh nyei mbuo nyei guaax fun longx gorngv ninh yietc kungx zoux guaax fun jatv hnangv oc. So yie laengz zingh haic die ninh maaih hingh ninh benx comedian oc, zoux jatv nyei mienh hnangv oc. So yie gorngv nyei mbuo naaiv hnangv, laengz zingh haic oc die. Ih zanc wuov, nyei die ninh aengx daaih, you want to bring him up on stage? Nyei die ninh oix gorngv deix waac nor mv baac wuov, jiex daaih i ziex hnoi jiex daaih ninh heuc yie fiev njiec wuov ninh oix gorngv nyei waac naaic. Liuz yie fiev daaih bun ninh nor mv baac ninh gorngv naaiv, Yaac naaiv faix haic, ninh haih doqc naaic. So ninh oix yie doqc liuz daaih ninh ganh aengx gorngv oc. Ninh gorngv, yie oix laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv daaih naaiv weic ninh nyei cuotv seix hnoi, mv baac ninh oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh, Tin-Hungh zeix mbuo, maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo maaih sin maaih qiex tauv. Ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh lorz duqv ninh nyei auv yungz duqv fu'jueiv, ih zanc maaih weiv maaih nyaam, ninh yaac laengz zingh mbuo meih mbuo yietc zungv ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei guaax fun mbuo oc, yietc zungv weic tongx nimc ninh mbuo domh mienh. Liuz yaac weic Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih gapv hnyouv daaih zoux naaiv norm birthday gan Tin-Hungh zoux daaih bun ninh hnangv. Ninh yaac gorngv nduov, se gorngv mv maaih fu'jueiv nor, ninh hnangv naaiv zoux naaiv norm birthday naaiv zoux mv cuotv. Ninh laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fu'jueiv dauh dauh duqv ih zanc maaih biauv maaih nyaanh cingx daaih gapv daaih haih zoux duqv norm birthday. Ninh yaac laengz zingh mienh camv tengx jienv ceix ninh hnyouv weic zuqc meih mbuo daaih ih hnoi naaiv se ceix haic ninh sienx fim, bun ninh maaih hnyouv, meih mbuo tengx ninh, weic meih mbuo yaac maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh cingx daaih daaih naaiv hoc ninh nyei cuotv seix hnoi. Ninh yaac oix weic naaiv bun meih mbuo yietc zungv maaih qangx baaix fu-sux Tin-Hungh. Mienh camv yietc zungv se mv mangc faix juangc jienv taaih Tin-Hungh. Liuz ninh gorngv ninh hiuv duqv mv maaih lauh aqv, mv bei hiuv duqv ninh yiem ndongc haaix lauh, mv baac ih zanc ninh maaih dorn-jueiv yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex. Liuz nyaanh ninh gorngv se nduov duqv gaux longc, mv duqv gorngv maaih siou nor, mv baac se gorngv ih hnoi maaih nduov weic ninh cuotv seix hnoi, haaix dauh oix bun zingh nyeic nor, ninh oix longc naaic zingh nyeic nyaanh daaih weic mingh zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv. Ninh oix gorngv nzengc mbuoqc naaiv bun meih mbuo hiuv duqv ninh se gengh a'hneiv haic meih mbuo yietc zungv duqv daaih ih hnoi weic ninh cuotv seix hnoi. Yie gorngv deix waac mv baac longc jienv dien ziangh hoc longx wuov. Yie cuotv seix naaiv se mv zeiz gorngv haaix dauh tengx yie cuotv seix, mv baac yie maa yungz yie cuotv seix daaih, mv baac Tin-Hungh bun qiex tauv daaih, Tin-Hungh bun maengc ziangh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Hnangv nor yie cingx daaih gorngv, haaix nyungc yie yaac gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yie mbuo cingx daaih laengz zingh mienh camv, laengz zingh hmuangv doic nyei fu'jueiv tongx nimc zoux longx bun yie nyei jauv. Weic zuqc yie cuotv seix se weic zuqc jienv maa yungz duqv siec dauh fu'jueiv, biei dauh daic aqv. Zeiz buo dauh hnangv, mangc hnangv mangc gaax, loz-hnoi zaangc mienv, mienv zoux gunx. Mv baac Tin-Hungh liouh yie cuotv daaih, Tin-Hungh bun yie dongh doh naaic naaiv, yie wuov jiex deic-bung biaux cuotv se laaix fu lorh yunh, mingh zoux gaang taux, mingh taux jiex oix yie dorh ninh mbuo mingh Janx-Kaeqv deic-bung. Dorh jienv mingh gau Janx-Kaeqv buangh zuqc sa'laqv, mienh gox sa'laqv dangv jauv buonv ninh mbuo daic mingh, buonv zuqc jangx ei daic mingh. Yie buonv zaux mbuo mingh, yie ganh zinx mv nzuonx. Nzuonx nor sa'laqv zorqv yie nor, yie mv haih fingx zoux, yie biaux cuotv, biaux gan jienv ninh mbuo cuotv daaih. Cuotv daaih se dongh doh naaic yie maiv dorngx yiem, cuotv daaih caux caux ndau fu'lingh fu'daqv mbuo yiem, fu'nyaah mbuo caux jienv fu'nyaah mbuo yiem. Yiem yietc douc lorz mv gaengh duqv auv nyei ziangh hoc, njiec naaiv jiex wuov nyei, zoux gau nqa'haav yie cingx daaih buangh zuqc naaiv. Ih zanc mv dauh daaih Tin-Hungh ceix bun yie nyei, buatc mv bei mv hiuv. Buangh zuqc nyei maa, maa gorngv, weic yie caux ninh mbuo yiem maaih mbuo nyei sieqv, loz hlaax sieqv maiv bungx, yie yiem biauv yiem douc baav hnangv lorh deix mbuo dorng cuotv duqv nyei, bun jaa cuotv hnangv, mv zeiz gorngv mingh zoux auv, mv zeiz, mv bungx sieqv, mv zeiz weic bungx hnangv muoz-doic bun jaa nor hnangv nor. Gorngv daaih haiz horpc nyei hnyouv nyei, yie cingx daaih daaih taux nor cingx gaengh buatc cingx gaengh yiem jienv longc jienv nyei ziangh hoc yaac ndongc naaiv zinh maiv nyaanh yaac maiv muoz-doic tengx yie haih zoux hnyouv waac mbenc hnaangx daaih jaa-naaic yiem jienv daaih tengx ninh mbuo, tengx domh nyei, domh nauz, yiem domh nauz yaac faaux jienv lomh njoux yiem, yie ganh yiem biauv cingx gaengh domh mienh nor, maaih zoux deix gong hnangv nor hnangv. Liuz wuov, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ceix bun yie duqv fu'jueiv daaih se ih zanc maaih fu'jueiv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh yaac, da'yietv yie laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic yie oix laengz zingh ndau wuov muoz-doic cien-ceqv mbuo yietc zungv daaih naaiv ih hnoi daaih houc yie nyei mienh, dongh mbuo daaih mv deix mienh naaiv yietc zungv yie, dongh yie haiz jangx taux mbuo nyei mienh, gorngv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mv baac mv duqv, mv duqv buatc. Yie gorngv zien yie ganh se nduqc dauh mienh cuotv daaih hnangv, yie mv maaih muoz-doic, yie mv maaih cien-ceqv. Nyei muoz-doic daaih dongh cien daaih dongh ndau Saeng-Liouh mbuo, dongh ndau Fu'nyaanh mbuo, cien daaih naaic hnangv. Dongh zouv cien se maaih Fu-Linh, ndau Fu-Linh, Fu-Jien mbuo deix, da'faanh lorz buatc ninh mbuo gorngv taux se cien se dongh deix, daaih yie bung cien se dongh naaic. Ndau wuov, nzangc naaiv maaih cien se nyei auv bung cien se maaih domh nauz mbuo gauh cien jiex. Domh nauz dongh caux nauz mbuo maaih, longx nauz mbuo ndeic yie, naaiv la'kuqv yie da'haiz hnamv nyei, weic zuqc naaic da'hnangv nyei muoz-doic nor mi'aqv. Yaac daaih taux yaac mangc ninh mbuo goux ninh mbuo nzie yie, caux jienv ninh mbuo yiem jienv, yaac mv haih zoux haaix nyungc. Da'maiv domh mienh, domh mienh haaix dauh tengx yie mbenc hnaangx, yie mbuo wuov naaic zungv mv mbenc hnaangx. Daaih yiem gau taux Yesu wuov, aav lamh daaih naaiv deic-bung aqv, nyei die cou jienv wuov zanc-zanc gorngv, wuov, maiv mienh, wuov hnangv mbenc jiex hnaangx zoux jiex se, yie yiem naaiv tengx mbuo i hmuangv daux gaux gapv dangh, bun mbuo i hmuangv benx i hmuangv nor, die yie wuov daux gaux dangh, yie mv la'kuqv lorqc, yie jangx jienv. Yie zanc naaiv yie se jangx taux mbuo muoz-doic yaac jangx taux da'yietv domh nauz yaac caux yie mbuo za'gengh maaih ceix nauz, yie se daaih benx nyei muoz-doic mi'aqv. Yie nyei cien se dongh naaiv, maaih mbuo muoz-doic, maaih mbuo maaih jaa, maaih mbuo gorngv duqv kuv waac, maaih mbuo buang duqv waac longx, ceix nauz doqc Ging-Sou yaac tengx duqv yie, orn hnyouv yie haiz laengz zingh camv nyei. Liuz jiex daaih yie yaac laengz zingh ndau, ndau mbuo nziex haaix daaih nyei mienh dauh dauh yie jangx, jangx taux se za'gengh lai njiec mbuo, za'gengh naaic naaic mbuo, za'gengh lai njiec mbuo buoqv. Mbuo buoqv se yie Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei cien, weic zuqc yie caux jienv ih zanc naaiv yie mbuo, yie da'maiv la'kuqv yie lorqc haiz gorngv taux qiex maengx maiv duqv cuotv naaic, yaac da'haiz hnangv nyei cuotv nor, haaix zanc maaih hnyouv yie mingh caux jienv ninh mbuo nyanc, ninh mbuo heuc mingh caux jienv zoux leiz-baaix. Cuotv yietc guoqv zoux yietc guoqv nyei gong yaac ninh mbuo mingh Việt Nam deic-bung maaih hnyouv yaac ninh mbuo mbuox yie mbuo, yie mbuo duqv haiz ziouc fienx se da'nor maaih lai njiec mbuo daaih, yie mbuo, yie duqv jiu tong caux ninh mbuo horpc hnyouv daaih haiz ninh mbuo gorngv waac zoux hnyouv haiz horpc nyei hnyouv yaac maaih hnyouv yaac ninh mbuo gauh cuotv nyei gong, ninh mbuo maaih hnyouv mbuox taux yie mbuo, yie laengz zingh camv hnangv nor daaih, mv haih la'kuqv lai njiec mbuo, jangx jienv mbuo, jangx jienv mbuo cuotv, jangx jienv mbuo cuotv, daaih hnangv mbuo cuotv nor. Aa, longx wuov, yie haiz ih zanc naaiv da'gauv mong mong loz saaux ga'nziaamv naaiv m'nqorngv famv zunv da'gong ga'gux la'kuqv ga'naaiv hnangv gorngv waac maaih gorngv zunv haiz gorngv cuotv naaiv hnamv cuotv naaiv. Mv baac yie jangx duqv m'zing joux, yie gorngv m'zing joux hnangv ndau wuov laengz zingh mbuo ih hnoi daaih nyei ndau wuov ceng naaiv orqc, ceng mienh mbuo yietc diuv go deix nyei orqc mbuo, yiem wuoqc qiex liouh. Jienv zuqc jaa mbuo yaac daaih taux naaiv dauh mangc yie caux yie. Yie laengz zingh mbuo muoz-doic, laengz zingh mbuo cien-ceqv, laengz zingh yietc zungv lorqc, gorngv mv nzengc mbuo yie mbuox lorqc, ga'naaiv mbuo, mbuo yietc zungv muoz-doic, nauz mbuo m'buoqv yietc zungv yie jangx taux mbuo camv nyei. Gorngv mv nzengc yie maiv corc gorngv naaiv yaac lamh. Laengz zingh mbuo daaih nyei mienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix bun mbuo yietc zungv daaih nyei mienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi naaiv hnyouv hoc zoux nyei seix zipv. Yie haiz ziangh jienv naaiv maaih hnyouv yie haiz gorngv deix lorqc, daaih dongh naaiv gorngv deix hnangv. Ih hnoi yie daic mingh naaiv, yie maiv haih gorngv aqv. Hnangv mbuo mingh taux yie, mbuo gorngv yie mv hiuv aqv. Yie nyungc yie gorngv zaangc waac. Yie oix buangh mbuo oix ziangh gorngv waac ih zanc gorngv hnamv doic, hnamv muoz-doic, hnamv cien-ceqv, daaih gapv zunv maaih hnyouv waac gorngv. Yie yaac maaih hnyouv waac yie gorngv daaih laengz zingh mbuo yietc zungv yie hnamv nyei mienh. Ih hnoi yie daic naaiv mbuo daaih yaac mv haih gorngv, yie mv haih gorngv, daic ziangx aqv. Mv baac Maaih norm hnoi yie daaih hnangv nor hnamv nyei gorngv zaqc nyei, ih zanc mbuo jangv baengc saax yie jangv nyei, mv baac Tin-Hungh liouh yie mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnoi, gorngv Tin-Hungh dorh yie, yie daaih bungx hnyouv mingh aqv. Yie daaih laav baamh gen yiem mv wuonv nyei dorngx dangc baav hnangv. Yie yaac laengz zingh nauz mbuo, caux nauz mbuo zoux nor jaa, mbuo yietc zungv gorngv waac longx bun yie yaac laengz zingh. Yie yaac jangx taux domh mienh gorngv nyei waac yaac mv gaengh gorngv bun mbuo muangx, duqv dongh se mbuo daanh daaih mv bei yaac mv buatc, se mbuo bauv mbuo, dongh domh nyaanh oix daic wuov, domh nyaanh oix daic wuov, yie mingh taux, ninh heuc yie mingh, yie mbuo gorngv taux zueiz jienv wuov, ninh gorngv deix waac bun yie mbuo, yie hmuangv gorngv deix waac bun yie. Ninh gorngv heuc yie jangx jienv ninh mv la'kuqv, ninh se jangx taux wuov zanc norm ziangh hoc se yie mbuo bung dauh, yie mbuo i hmuangv caux jienv domh mienh zoux ndaamv zoux ndeic, zoux gong, zoux nyanc zoux hopv. Domh mienh gorngv ninh mv la'kuqv yie, tengx jienv ninh zoux nyanc zoux hopv, zungv laih hnaangx. Ninh zoux mv taux, yie zoux tengx buangv nyei gong zoux, ninh mv la'kuqv. Mbuox yie, ninh ziangh fai daic, mbuo muoz-doic mbuo fu'jueiv hnangv hingv heuc yie mbuo lorz deix mv duqv bungx guangc, se mbuo baav mbuo. Ninh gorngv heuc mv duqv guangc, mbuo muoz-doic zuqc lorz doic, mv lorz doic, ih hnoi mbuo leih muoz-doic gong, muoz-doic zungv meih mv lorz yie, mv lorz meih naaic, mv zeiz hnangv naaic. Ninh gorngv heuc lorz deix doic, lorz deix mbuo, heuc yie lorz deix mbuo, mbuo fu'jueiv gapv doic, guangc deix doic njaaux duqv, mv dungx mingh guangc doic lorqc. Ninh gorngv nyei waac se domh mienh nyei waac oc. Ninh gorngv mbuox yie, yie mbuox jangx mbuo fu'jueiv, yie jangx taux mbuo yietc zungv lorqc, se mbuo yaac lorqc mv buatc aqv. Mv baac nor se zuqc dongh buatc deix nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Kaeqv mbuo nyei mbuo daaih yietc zungv nzengc lorqc. Domh mienh mingh da'paaiv waac aqv. Yie ih zanc naaiv se gorngv deix bun mbuo muangx oc, mbuo gengh duqv mv dungx leih doic go, oix zuqc lorz doic, muoz-doic mbuo, fu'jueiv mbuo, naaiv mbuo, liouh mbuo yaac daaih zuqc lorz deix mbuo fih hnangv nyei. Ninh gorngv nyei waac heuc mbuo naaiv mbuo, liouh mbuo lorz deix se mbuo guoqv, se gorngv deix ga'naaiv, liuz maaih hnyouv gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh, da'yietv laengz zingh Tin-Hungh nyei en hlo haic, Tin-Hungh nyei fuqv hlo haic. Weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo loz-hnoi mbuo mv jangx duqv zaqc maanc norm hnoi. Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic, ceix en ceix fuqv bun mbuo longx haic. Mbuo gengh oix zuqc jangx jienv mouc laanh mienh yiem norm dorngx, mienh norm dorngx zoux gong yiem haaix, mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Mbuo weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv gapv zunv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, zinh ndaangc hnangv jangx ninh gorngv taux wuov ninh domh nauz domh mienh nyei waac gorngv taux zinh ndaangc ninh daaih ndaangc, nyaam nqa'haav daaih, ceng-cing daaih taux caux jienv yie, mbuo i hmuangv caux zoux cing-jaa liangx, kaeqv dorn zoux cing-jaa liangx, zoux daaih se daaih uix dungz daaih se daaih tengx zoux cing-jaa. Zoux liuz cing-jaa cingx daaih nqa'haav zinh ndaangc dorn ninh heuc ong siouc tengx mangc sou, mangc liuz sou gorngv, dorn mangc, heuc ong siouc mangc liuz sou daaih gorngv mbuox, sou yietc cong naaic wuov, longc yaac duqv, longc yaac duqv. Daaih oix zuqc longc nyei oc, weic zuqc naaic zungv caux jienv mbuo yiem camv hnyangx aqv, nor daaih zuqc longc nyei. Daaih hnangv nor zoux nqa'haav cingx daaih i norm jai, maa zorqv duqv i norm jai, daaih la'jiex dingc nyei. Daaih hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh nyei mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun jangx jienv oc. Mbuo jangx jienv mv duqv gorngv zoux cing-jaa zuqc longc ndongc haaix hlo, yie mbuo i hmuangv naaiv i norm jai hnangv. Mv baac ih zanc mbuo maaih siec dauh fu'jueiv, maaih siec dauh fu'jueiv, biei dauh dorn, buo dauh sieqv, ih zanc maaih 12 dauh guaav fun. Mbuo mv zuqc zoux cing-jaa hlo, mv zuqc lamh hlo, mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv longx nyei, mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Mbuo jangx jienv duqv zuqc mv zuqc zoux hlo. Mbuo haaix dauh maaih jaa dorng, gunv binc dorng jaa, zoux horpc Tin-Hungh, mv zeiz zoux horpc ganh nyei eix. Mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun. Yie da'yietv laengz zingh Tin-Hungh, da'nyeic laengz zingh mbuo yietc zuangx jiu-baang mv mangc piex yie, mbuo i hmuangv Maanc Siang caux Saeng-Cing, bun mbuo ih hnoi lungh yietc duih mbiungc yiem go yiem fatv. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih laa youz mbuo, laa jiex mbuo yaac yiem ngaanc laih nyei hnoi hnaangx cuotv korv daaih mv baac ninh daaih taux naaiv daaih laengz zingh laa youz aqv. Da'yietv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ganh sienx Tin-Hungh mv baac daaih mangc baac mbuo ninh haaix hingv duqv nqemh caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dorn-jueiv dorn-mbaangx, ziex laangh guaav fun guaav faqv, jangx jienv mbuo nyei hnoi, Mbuo zoux nyei gong mingh taux haaix yaac zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo nyanc nyei hopv nyei oix zuqc nyanc horpc, oix zuqc zoux horpc, oix zuqc jangx taux Tin-Hungh ndaangc. Liuz mbuo zoux zuqc zoux dorngc, mv duqv zoux dorngc Tin-Hungh, aengx Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ziangh nyei seix zaangc ih zanc naaiv mv hiuv duqv ih hnoi ziangh fai njang hnoi mingh. Ih zanc naaiv nyei hnoi ninh lorqc gauv saeng-cin lorqc gauv yie zanc duqv leih meih ziangh haaix mingh gauv, mv duqv meih mingh ndaangc, mv yie mingh ndaangc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mbenc oc. Haaix norm ziangh hoc haaix dauh mingh ndaangc mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo dauh dauh mienh, mv gunv gox fai lunx, dauh dauh mienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh, yietc liuz yietc seix dauh dauh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv liuz Ziouv Tin-Hungh. Yaac ndau wuov mbuo zuqc zanc-zanc maiv duqv la'kuqv, zanc-zanc laengz zingh daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh oc, wangc sic laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo duqv nyanc duqv hopv, duqv cuqv duqv longc, duqv zorng duqv nzueic, fai hnangv nor maaih nyanc maaih hopv, maiv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Oix zuqc jangx taux Tin-Hungh, oix zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh fingx jienv daaih yiem naaiv bieqc naaiv 2024, gox gox lunx lunx dauh dauh lingh wuonh fingx daaih nyei faaux Tin-Hungh. Dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei deix yaac jaa sienx henv jienv faaux. Dongh gaengh sienx nyei deix yaac guai hnyouv daaih sienx Tin-Hungh aqv. Mv duqv zanc ziouc baamh gen jiex taux mietc zeiv jiex naaic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc leih naaiv baamh gen naaic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv. Mbuo lienh haic, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux naaic, mbuo lienh haic, mbuo zuqc dauh dauh mienh guai hnyouv sienx Tin-Hungh yaac zipv Tin-Hungh fuqv. Laengz zingh oc, gorngv nzengc naaiv. Yie gorngv gorngv waac mv deix, yie jangx taux jaa liouh gorngv deix jauv, yie wuov zanc njaaux fu'jueiv, yie jangx zuqc Janx-Kaeqv waac oc. Janx-Kaeqv gorngv, bun daav bun guai, daav liuz zorc guan sai, bun daav bun cin-winh, daav liuz zorc cin-winh nor. Mv mborqv mv guai mborqv liuz ziouc daaih guai nor. Mborqv mv duqv zoux guai mborqv liuz. Wuov zanc se yie oix haaix zuqc mbuo zuqc, yie mv oix bun hopv diuv, mv oix bun hopv buov ih mbiaatc, mv oix bun ninh caux doic kuv in. Liuz aqv, aa sux nor zuqc zoux yaac mingh saau deix, zuqc doic aqv. Naaiv mborqv naaiv, naaiv mborqv jangv bei, jangx zuqc. Maaih nyei caux dorn, caux dorn yaac mborqv zuqc, caux dorn naaic ziouc dorh mv muangx waac. Ninh nziaauc ninh nzuaaiv loz bun ninh zuqv jienv mingh gau ndiev ndoqv, zorqv loz jaiv guaax ndiev ndoqv, ziangh laengh jaiv zuqc maiv loz zuqv, daaih dangh ninh lorz loz buatc mi'aqv. Yiem sunx bun dauh wuov, yiem sunx se kamv wuov, dongh naaic, dongh naaic hnangv lorqc. Hnangv naaiv mbuo nzunc haaix dauh mingh ngaanh duqv laangh bei, jangx zuqc, jangx zuqc, ninh caux jienv wuov huc gorngv mbuo nyei fu'jueiv nziaauc nyei gorngv ninh zorqv mienh ga'naaiv fai hnangv nor nor mbuo nyei hemx mv baac nzueic nyei hemx mv jangx mborqv nor taux duqv sunx, พนัสนิคม njoux cuotv, mbuox cuotv wuov ninh mingh, jienv ninh duqv ndorpc, duqv ceux, duqv ceux, ninh ceux ndorpc wuov, janx nyei paanh zungv zaux zungv mun mi'aqv, kei kei zaux gorngv zaux yietv mun nor naaic ndortv mbuox wuov se laaix naaic ninh gauh caaiv zuqc jiex ding baqv zuqc ninh zaux mun daaih aqv, janx buatc zaux mun janx za'naaic zoiv mbuo mbuox mbuo ndortv ninh mv duqv mingh, cingx daaih ndortv mbuox yie wuov lauh mi'aqv. Nqa'haav ninh ceux gorngv ndorpc mbuo nor, za'naaic yie mborqv biaav mbuo lorqc. We're the grandkids. We just wanted to say that we love our own. We appreciate him for playing with us, for giving us car rides, for taking care of us. And we just wanted to sing these songs to thank him and to thank God for having him in our lives. Oh, I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me hnoi, okay? Liuz naaiv yie mbuo ih zanc mbuo mv maaih mbuo mienh nyei birthday song oc. So yie mbuo gorngv oix fiev norm bun die nor, wuov hnoi maa gorngv, nduov mbuo mv maaih mienh nyei birthday nyei nzung nor, mangc gaax fiev diuh nzung bun die nor, so yie mbuo fiev diuh daaih yie mbuo yietc zungv oix juangc jienv baaux bun die. Yie mbuo baaux daauh nzunc liuz aqv, liuz aqv, da'nyeic taux da'faam meih mbuo, meih mbuo yietc zungv juangc jienv baaux nzung bun nyei die Saeng-Cing oc. Se gorngv meih mbuo heuc ninh zoux muangx njiec nor, an muangx njiec yietc duqv oc, muangx weiv yietc duqv oc, fai aa ong yietc duqv oc. Zoux mbuo hnangv nor baaux jienv ninh oc. Gauv gueix youh ong daaih tengx yie mbuo daux gaux buon laengz, yaac weic mbuo la'haux. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov muangx youz mbuo i hmuangv, muangx weiv mbuo i hmuangv, gorngv heuc ceix jienv daaih wuov jiex norm 生日, ninh nyei 生日 oc. Nor haiz hneiv gorx, mbenc jienv hnyouv nyei, liouh jienv norm ziangh hoc, liouh jienv norm hnoi daaih naaiv. Liuz hnoi gorngv heuc daaih daux gaux weic setv mueiz naaiv nyanc hnaangx nor, gorngv hneiv nyei oc. Laengz zingh bun qangx nor. Muangx weiv aac, wuov yie laaic dih hiuv duqv muangx weiv longx jiex, guenx jiex, hiuv duqv muangx weiv. Yie hnamv daaih hiuv nyuoqc gauh camv jiex muangx weiv nor, yie taux naaiv daaih mangc mangc gaax norm fangx gorngv, aa, muangx weiv naaic, ninh zoux daaih naaic yie zungv hiuv duqv naaic ninh gorngv haaix nyungc niaa. Liuz fu'jueiv liuz hmuangv doic haaix dauh yaac hiuv nyei, cingx cuotv yie hiuv duqv muangx weiv gorngv haaix nyungc yiem norm fangx oc. Naaic mbuo gorngv waac maaih deix, mbuo gorngv mbuo nyei jauv bun mienh muangx yiem mienh gorngv-famv naaic, mbuo longc mbuo nzuih longc mbuo qiex gorngv. Aengx maaih qangx baav mbuo mv longc nzuih, oix zuqc buatc liuz muangx weiv zoux daaih buatc, yie hiuv duqv muangx weiv gorngv. Liuz hiuv duqv gorngv muangx weiv naaic benx dauh dongh wuov za'gengh zatv ga'naaiv nyei mienh. Mbuo mienh gorngv zatv naaiv nor mbuo mv nangc taux hnyouv ndongc haaix. Yiem mbuo Ging-Sou, Ging-Sou gorngv Moses naaic the most humble person on earth oc. Tin-Hungh hiuv duqv nyei, gorngv maiv yietc dauh gauh haih zatv naaiv jiex ganh ndongc Mose aqv nor, yaac gengh zeiz nyei aqv. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo daaih zuqc sienx aqv. Aeqv, yie gorngv mbuox mbuo fu'jueiv hmuangv doic dauh dauh oc, yie yiem seix zaangc buangh mienh camv nyei, yaac juangc fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh camv nyei. Mv baac yie lorz buatc muangx weiv benx yietc dauh dongh wuov the most humble person. Yie lorz buatc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Taiv deic, Laauv deic, maaih deix se mv duqv caux lauh. Mv baac duqv caux lauh hiuv duqv muangx weiv naaic gengh zatv ga'naaiv haic. Haaix nyungc yaac ninh funx ninh gauh hiuv jiex wuov dauh, za'gengh nor ninh hiuv nyei, ninh mv zeiz ndongc naaic hngongx oc. Liuz za'gengh longx gauh haih duqv hiuv duqv ninh. Jang muangx weiv gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo nor. Muangx weiv aac, muangx maiv hiuv Tin-Hungh ceix fuqv bun ganh dauh gauh camv jiex. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo i dauh daaih benx fuqv bun mienh muoz-doic. Meih mbuo i hmuangv naaic benx fuqv bun meih nyei ong-daa, bun mienh domh nauz mbuo, bun mienh nauz doic mbuo yietc zungv dauh dauh benx longx haic nyei dauh laangh. Yie mv duqv buatc, mv baac yie sienx gorngv hnangv naaic nor nyei. Ndau wuov yaac mv zeiz mbuo naaic hnangv, meih benx longx haic nyei dauh, benx hlo haic nyei fuqv bun meih fu'jueiv. benx hlo njiec fuqv bun mingh guaax bun yietc zungv dauh dauh meih mangc gaax mingh fu'jueiv duqv fuqv nyei ndongc haaix camv. Yie sienx gorngv zeiz meih mingh fu'jueiv ih zanc dongh ndau fai dauh meih deix buov in fai zoux nyungc fai zungv hiuv. Yie mv haih daanh duqv ndongc naaic, mv baac haih benx duqv nyei. Se gorngv nyungc-nyungc sic haih cuotv bun mienh duqv, haih cuotv bun mbuo dauh dauh duqv nyei. Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh korv-lienh meih, Tin-Hungh buatc meih hnamv ninh ndongc haaix camv. Tin-Hungh bun meih nyei fuqv naaic mv maaih nyungc gauh longx jiex bun fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, bun mienh baav bun hnamv Tin-Hungh. Naaiv nyungc fuqv naaiv dauh dauh hnamv Tin-Hungh mienh korv-fiqv haic, oix duqv haic. Baamh gen nyei jaa-dingh, baamh gen nyei zinh zoih, baamh gen nyei nyaanh, mengh dauh mengh hoc, ndongc haaix camv yaac mv haih div duqv mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh naaiv. Longx gorx weic zuqc zaih deix ziouv deix baamh gen ziangh hoc jiex. Ih hnoi meih gorngv se meih nyei ziangh hoc mv hiuv duqv hnoi bei, meih ziangh hoc ziangx aqv, mbuo mv haih hiuv. Fu'jueiv mv baac tin hnoi yaac gox hnangv mbuo. Maaih deix zungv yiem mv dongh mbuo nyei hnyangx-jeiv, mingh guaax bun zaih deix ziouv deix fih hnangv hnangv mbuo nor. Mangc wuov naaiv, ih hnoi mbuo buatc ninh mbiaauc jienv biaav, mv haih dongh ninh dorn zuqc ken ninh. Ninh mv zeiz hnangv naaiv mau yietc liuz oc, zinh ndaangc norm hnoi ninh baac henv mingh tiux mingh tiux daaih duqv. Mv zeiz ninh haaix nor haih dorh duqv fu'jueiv ndongc naaiv camv oc, dorh fu'jueiv ndongc naaiv hlo. Mangc wuov longx jiex fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, yie mbuo ziex ziex dauh mv maaih meih nyei buonc. Meih gorngv meih leih Tin-Hungh go, meih mv haih fu-sux Tin-Hungh, meih mv haih njaaux fu'jueiv, mv haih Ging-Sou camv. Yie mbuo zoux fin-saeng nyei ziex ziex dauh mangc liuz meih, yie mbuo buang jienv za'baengx, yie mbuo mv horpc zuqc gorngv haaix nyungc aqv. Nyaiv nyei mangc meih liuz, mangc meih fu'jueiv. Ih hnoi zungv dauh dauh daaih zoux zingh ginx bun mbuo muangx, bun mbuo buatc oc. Tengx jienv hneiv gorngv mangc wuov yaac, meih benx norm fuqv haic hlo bun yie. Yie mangc meih, meih gorngv benx, meih benx laangh, meih benx weiv bun mienh, bun mienh die, heuc die oc, ong-daa heuc die. Wuov, dauh ciang wuov, dauh ciang naaic benx dauh nyei doic, ninh hnangv mentor bun yie yiem sienx fim nyei jauv, yiem sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Yie mangc mangc meih, mangc meih die naaic, meih zoux laangh mv baac meih benx dorn nyei lingh wuonh bun meih die oc. Liuz, meih naaic benx dauh dorn, mv zeiz weiv yiem lingh wuonh bun ninh. Yiem sin zaangc orn sin ziouc benx weiv benx laangh, benx yiem lingh wuonh naaic meih benx dorn. Yie buatc mingh sienx fim za'gengh zuangv ninh, gengh hnamv ninh, weic zuqc yie zuoqc ninh, gueic ninh, yie mangc meih da'fih hnangv gorngv maiv nyungc ganh nyungc. A'jangc gorngv taux dorn gorngv taux ninh domh mienh yaac mv haih njaaux meih mbuo. Meih mbuo i hmuangv horpc fim daaih ninh yaac mv baengh fim. A'jangc ninh gorngv taux ninh baengh fim nyei lorqc, ninh gorngv ninh mv baengh fim, tov meih guangc zuiz bun. Ninh zatv ninh nyei muoc daaih bouc meih faaux. Yie sienx gorngv mbuo naaic fai fiuv sic hnangv, mv maaih gorngv gengh hlo ndongc haaix lorqc. Liuz yie haiz meih maa, meih die za'gengh hiuv ninh mbuo ndaangc. Yie za'gengh mingh lorz ninh mbuo coqv sienx, za'gengh mingh lorz ninh mbuo, mbuo nqa'haav taux daaih. Haaix zanc buatc mbuo zoux leiz-baaix nor, yie buatc muangx zoux leiz-baaix gauh camv deix meih, dauh dangh naaic oc. Liuz ninh nzauh taux, ninh gorngv taux, taan taux gorngv, haaix zanc mv buatc naaic naaic taux, mv buatc ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix, mv buatc zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix yiem dorn mbuo biauv, meih mbuo yiem baengh kungx, yie guenx haaix zanc zoux leiz-baaix buatc meih mbuo jiez gorn mbuo sienx fim hnangv nor. Jiex daaih buatc mbuo i hmuangv naaic, yie gorngv se dongh naaic lorqc, buatc meih nyei die, dauh ciang oc, dauh ciang gorx yie heuc fai heuc nyungc, yaac heuc gorx lingh wuonh, heuc lingh wuonh bun heuc gorx hnangv, weic zuqc ninh dorh yie oc. Ninh mingh mi'aqv. Mv baac meih nzipc jienv ninh nyei jauv, nzipc jienv ninh nyei maengc, borqv jienv ninh nyei sienx fim, zoux jienv daaih. Mv dingh liouh, hnangv jangx gorngv nor mbuo mv gunv jiu-baang mbuo sin zaangc mv duqv juangc norm dorngx yiem mv baac mbuo nyei hnyouv daaih yiem wuov fih hnangv nyei, mbuo hnamv bun lorqc, fih hnangv nyei lorqc, mbuo juangc taux Ziouv sienx oc. Yaac juangc gong camv gorx. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic camv nyei, ninh mbuo zatv ga'naaiv daaih hnangv. Yesu dongh hnyouv nyei gorn nyei gong naaic, mbuo nyei jiu-baang yaac maaih, mv baac ninh mbuo i hmuangv naaic benx duqv haaix zanc yaac mv dingh liouh daux gaux weic haaix zanc naaic taux wuov guei liouh fin-saeng cuotv guoqv fai yie ganh cuotv guoqv fai, ninh mbuo i hmuangv ninh taux ziex daux gaux weic. Yie mbuo baengh orn nyei zoux daaih ninh mbuo za'gengh maengc hneiv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo gengh maaih buonc za'gengh zoux camv gorx. Ninh mbuo mv duqv zoux gong maiv zinh nyaanh camv, mv baac ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo fongc horc mingh fu-sux Tin-Hungh naaic camv haic. Wuov liouh mbuo, liouh ninh mv nangc duqv caux gorngv waac. Ong-naaiv mbuo cengx mbuo mv nangc duqv caux gorngv waac su nor, ga'buangh camv deix weic zuqc ninh caux nyei dorn goux baanh orn nziaaux camv. Meih die mbuo, meih maa mbuo buonc gengh camv haic. Ih hnoi haaix zanc mbuo mingh taux Việt Nam, nziouv deix mienh mv hiuv, mv baac wuov bung nyei gong-bou naaic nqoi biangh, nqoi biangh ziangh biouv gitv nyei, gengh longx haic, nzueic haic. Mienh sienx daaih camv, ninh mbuo zoux zoux duqv longx. Ninh mbuo ziouc mv hiuv duqv gorngv haaix dauh ceix mbuo, haaix dauh liepc mbuo jiex sin daan, mv baac meih die meih maa mbuo maaih buonc camv haic yiem ninh mbuo maengc. Yie nqaang mbuo mingh taux mv zuqc nyaiv, Mv zeiz mingh ziux deix fangx daaih mangc liuz daaih, o, yie mbuo mingh taux Việt Nam mienh hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Mbuo maaih mengh dauh nyei, mv zeiz gorngv prideful mv baac very proud gorngv yie mbuo die, yie mbuo maa mbuo duqv maaih buonc ceix mbuo camv nyei oc. Mbuo mv zuqc nyaiv, mbuo mv zeiz ganh dauh zoux daaih mbuo mingh yiem jienv container fangx hnangv, mv baac mbuo nyei maa mbuo die nyei biouv yie mbuo camv haic. Laengz zingh gauh lorqc, muangx wuov yaac mbuo gox ziangx aqv, jangx maaih gorngv taux 30 hnyangx, yie jangx taux Moses oc. 30 hnyangx se mbuo dorh mienh yiem I^yipv Bung cuotv daaih, mbuo yaac longc meih nyei wuov 30 hnyangx nyei ziangh hoc, zinh ndaangc wuov nqanx mv hiuv duqv ndongc haaix camv, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, kungx zoux nyanc zoux hopv hnangv yungz dorn yungz jueiv. Mv baac longx haic naaic benx buonc Tin-Hungh nyei fuqv njiec mbuox meih, dorh deix fu'jueiv sin-seix hlo daaih. Meih lorz buatc Tin-Hungh daaih dorh jienv longc gan Tin-Hungh, ih hnoi zungv hmuangv doic fu'jueiv guaax bun gan jienv Tin-Hungh daaih taux naaiv. Meih nyei gong hnangv gorngv nor, sin zaangc yaac ziangx aqv. Fu'jueiv dauh dauh maaih gong zoux, ninh mbuo yiem duqv nyanc duqv, mbuo mv zuqc caux fim aqv. Lingh wuonh yaac buatc ninh mbuo longc taux naaiv yaac gengh longx hnyouv haic. Lingh wuonh naaiv ziangh diuv da'faanh ninh mbuo maengc naaiv zuqc daux gaux weic nyei lorqc. Mv baac sienx gorngv Tin-Hungh mv la'kuqv guangc meih nyei daux gaux yaac daux gaux mbu'ziex nzunc bun fu'jueiv yaac camv haic jiex daaih aqv. Sienx gorngv Tin-Hungh mv guangc meih daux gaux, oix zaih deix nziouv deix hnoi-hnoi mbuo duqv nzoih zuqc nzengc yiem tin-dorngh. Baamh gen mbuo mv zeiz yiem liuz liuz lorqc, zaih deix nziouv deix mbuo duqv cuotv nzengc aqv. Wuov meih gorngv taux nyei waac longx gorngv, meih gorngv maaih hnyouv ih hnoi gorngv, yie se haiz yie se hiuv nyei. Mv dungx liouh jienv mv gorngv, zungv daaih yie bueix jienv ndiev zoux namx wuov, se daaih gaux, yie hnamv haic meih, tov meih guangc zuiz hnangv. Gorngv naaiv longc yie mv haiz za'gengh zien nyei. Ih hnoi haiz dongh gorngv oc, maaih hnyouv gorngv longc meih jauv gorngv. Yie yaac gorngv bun meih aqv, tin-dorngh mbuo daaih juangc jaax njien-youh orn-lorqc yie gorngv zuqc. A'jangc mbuo gorngv taux meih mv lamh longc haic, mbuo mv hiuv ni yie duqv yie zungv mingh ndaangc fai orqc, mbuo nyei maengc mbuo mv hiuv, njang hnoi nyei sic mbuo mv hiuv, coqv hiuv zuqc hnoi hnangv. Longc hnyouv gorngv duqv meih duqv juangc duqv fu-sux Tin-Hungh ceix sanc daaih longc hnyouv haic. Yaac muangx naaic jangx meih waac longc jaax-zinh haic, bun ninh mbuo zungv dauh dauh nyei mienh zuqc zuotc nyei. Meih gorngv nyei waac naaic benx njaaux nyei jauv bun nyei camv nyei, zuotc camv haic. Mbuo benx Tin-Hungh mienh zuqc simv nyei nyungc yiem seix zaangc zeiz nyei lorqc. Zuqc simv nyei, mbuo nyanc nyei hopv nyei nyungc, mbuo nangh nyei nyei jauv nyei nyungc tengx mbuo. Mbuo zoux duqv nyei mv baac da'faanh dongh mv ceix mbuo lingh wuonh wuov deix mbuo zuqc simv liouh dien ziangh hoc zoux ganh nyungc. Longc hnyouv gauh laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Bun meih nyei, jangx meih ga'sie, meih mv baac ong-buoc mv baac mv nyaiv gorngv waac duqv nyei, jiex mingh jiex daaih yiem Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic nyei. Maaih hnyouv horpc mbuo zoux gauh jienv caangh laangh, gauh jienv zoux jienv mingh, benx hmuangv doic gauh fu-sux Tin-Hungh longx haic. Laengz zingh gauh lorqc, laengz zingh jiu-baang doic zungv mienh muoz yiem go nyei daaih yaac jangx taux Muangx Weiv yaac daaih. Baamh gen mienh naaiv zunc baamh gen maaih ngaanh nyei ndau, jorm tiuc nyei ndau nyei horpc, bun Tin-Hungh mienh mbuo doic nyei ndau mbuo haiz naaic jienv jiex maaih mueiz jiex oc. Yie naaiv nor mv zeiz Tin-Hungh mienh naaiv, naaiv zueiz jienv naaiv kouv gorx aqc gauh lorqc, haiz oix mingh aqv. Mv baac baamh gen ngaanh nor, o, mingh taux nquin, ngaanh nquin mbuo mv zeiz diuv nquin mbuo hnangv, mv zeiz ndie nquin mbuo hnangv. Mv baac yiem naaiv mbuo maaih Ziouv dorh mbuo, mbuo haih kuh yiem gorx, mbuo haih maaih njien-youh gorx weic zuqc mbuo maaih siang-maengc, maaih juangc maengc caux Ziouv Tin-Hungh juangc ziangh lingh wuonh nyei maengc. Mbuo se taaih hneiv haic. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Muangx Weiv mbuo i hmuangv, ceix fuqv fu'jueiv yaac maaih meih mbuo nyei wuov dingc deix nyei mbaeqc, maaih mbuo nyei wuov nyungc zeiv longx haic, ziangh seix zaangc gengh longx haic. Yie buatc meih fu'jueiv dauh dauh gengh longx gorx ndau cengx mbuo, naaic mbuo, sux mbuo, ndau liouh mbuo, cietv mbuo, cietv mbuo, baav yie heuc baav nyaam mbuo i bung cien daaih oc, yaac feix Meix Cing. Wuov zanc cuotv taux daaih se maaih Meix Cing caux jienv Baac Nzung, wuov deix se faix haic. Laengz zingh gorx ih hnoi yietc zungv ziangh biauv nyei ziangh liuz guaax fun yietc zungv daaih lorz Tin-Hungh gengh longx hnyouv gorx, gengh a'hneiv gorx. Yaac tengx jienv mbuo daux gaux, bun hnoi maaih ndorqc heix mbuo tengx mbuo daux gaux hnangv nzunc hnoi zengc deix ziangh hoc daux gaux weic yietc zungv dauh dauh fin-saeng nyei fu'jueiv haiz hnangv naaic. Haiz gauh maaih qaqv zunh doz, zunh doz daaih mienh yaac mv nqemh. Yie mbuo fu'jueiv wuov haaix nyungc zeiz haaix nyungc nyei, mbuo fai mingh gorngv Ging-Sou heuc mienh dorh longx fu'jueiv nor mbuo haiz haaix nor gorngv duqv cuotv, gorngv yaac benx mbuo buonc mbuo zuqc gorngv. Gorngv mbuo ganh fu'jueiv zungv hnangv naaic nor, hnangv nor zoux. Mbuo naaic gengh mv zuqc nyei, mv zuqc gamh nziex, gorngv duqv longx nyei, gorngv duqv junh nyei, gorngv deix mbuo deix dieh dauh domh mienh nor haic. Laengz zingh oc, yie gorngv waac ndaauv nyei, mbuo juangc jienv daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh liuz, mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo tov caux Ziouv aengx gorngv deix waac setv mueiz nyei ziangh hoc naaiv. Ziouv aac, meih gengh longx haic bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, yaac lengc jeiv nyei, jeiv nyei dongh yie mbuo sienx deix nyei mienh, yaac lengc jeiv nyei bun Muangx Weiv mbuo i hmuangv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv haic. Ziouv aac, ih hnoi duqv orn hnyouv nyei waac yaac camv gau, nduqc wuov hnangv. duqv buatc ganh mbuo nyei mienh, mbuo gengh mv bungx guangc, mbuo gengh mv bungx ndortv. Ninh mbuo tov ninh mbuo jouh nyei jauv. Buatc muangx weiv mbuo i hmuangv ninh mbuo mv zeiz mingh Ging-Sou horqc dorngh hoqc cuotv daaih nyei mienh. Mv baac ninh maaih hec hec nyei ziepc zuoqv hnyouv, ziepc zuoqv laangz fim nyei gan meih nyei fu'jueiv, zoux meih fu'jueiv, zoux meih naamh nyouz. Ninh mbuo zanc zanc ninh ganh aiv gorx gorngv ninh mbuo hnyouv ninh mbuo yaac mv hiuv, ninh mbuo yaac mv haih zoux hnyouv, mv baac za'gengh nor, naaiv ninh mbuo zanc ganh hnangv ninh mbuo hiuv duqv meih nyei zien jauv, zingx nyei jauv dongh haaix. Ninh mbuo yaac longc ninh mbuo ziangh deix kuv jauv bun yie mbuo buatc, bun nyungc zeiv bun ninh fu'jueiv, buatc ninh fu'jueiv yaac ganh longc Ziouv Tin-Hungh, buatc ninh fu'jueiv yaac njaaux ninh fu'jueiv, benx ninh mbuo fun-doic, yaac ganh longc Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi buatc ninh mbuo zungv a'hneiv nyei nzuonx daaih, gapv zunv doic daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh weic bun ninh mbuo dauh ong mingh ndaangc ganh Ziouv benx nyungc zeiv bun ninh mbuo, yaac benx nyungc zeiv bun ninh fu'jueiv, bun ninh mbuo dorn-mbuangz dorn-laangh mbuo dauh dauh. Ziouv, yie mbuo ga'hlen mienh se njien-youh orn-lorqc a'hneiv haic. Buatc Ziouv zoux deix sic bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv bingx daaih taanx bun yie mbuo zungv hiuv. Ziouv, yie mbuo tengx jienv a'hneiv njien-youh gorx ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv Ziouv liuz mv tiuv koiv yietc liuz lungh zaangc Diex. Yie hnamv daaih wuov da'ciang gorx ndie yiem lingh wuonh bungx heuc, weic zuqc ninh nyei lingh wuonh nyei jauv ninh gengh dorh yie camv gorx, ninh hnamv yie camv gorx. Ziouv aac, Ziouv, yie ih hnoi buatc naaiv ninh nyei laangh, ninh nyei weiv, yaac buatc ninh maaih ninh nyei nyungc zeiv camv haic. Ninh nyei eix leiz yaac buatc zuangv nzengc da'ciang gorx nyei nyungc zeiv nzengc. Longc hnyouv gorx Ziouv Tin-Hungh aac, hiuv duqv ih hnoi meih njien-youh orn-lorqc, gorngv buatc ninh nyei laangh, ninh sieqv mbuo yiem baamh gen zoux duqv longx, gan duqv longx, yaac dau ninh daux gaux nyei waac, buatc ninh guaav fun, buatc guaav faqv zungv dauh dauh fih hnangv. Laengz zingh oc, Ziouv aac. Aengx hnamv jienv norm jiu-baang yaac ninh mbuo benx fuqv tongx haih bun norm jiu-baang, bun yie mbuo jiu-baang benx zungv Yesu dongh hnyouv gorn, yaac bun Việt Nam nyei zungv zuangx jiu-baang doic. Weic zuqc ninh mbuo fuqv yaac bun taux dauh dauh nzengc mi'aqv. Ninh mbuo benx direct nyei fuqv fai indirect nyei fuqv benx nyei, benx bun dauh dauh. Ziouv, laengz zingh Ziouv camv oc. Ih hnoi benx norm laengz jeiv nyei hnoi, laengz jeiv dongh naaiv muangx weiv nyei sih nyanc hnoi, buatc fu'jueiv tongx nimc gorx ninh. Ziouv aac, tov Ziouv meih ceix fuqv tongx nimc ninh fu'jueiv, ninh dorn-mbuangz dorn-laangh dauh dauh, ninh guaav fun guaav faqv dauh dauh, jiu-baang doic mbuoqc buonc dauh dauh, daaih nyaiv naaiv mienh zungv dauh dauh fih hnangv nyei. Tov Ziouv nziex nyei fuqv njiec muangx weiv mbuo njiec taux dauh dauh nzengc oc. Laengz jeiv yiem lingh wuonh bung, sin zaangc hnoi yie mbuo maaih yaac duqv, mv maaih yaac mv benx nyungc. Weic zuqc dangh baav hnangv daaih yie mbuo korv-fiqv jiex se lingh wuonh bung benx yietc liuz, haaix dauh caa caa yietc liuz aqv, haaix dauh duqv duqv yietc liuz aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo yaac baac laengz zingh meih bun yie mbuo baengh orn nyei, yaac tengx jienv ceng taux Ging-Sou, tengx jienv baaux nzung guanh gorngv waac orn hnyouv muangx weiv yietc zungv dauh dauh. Duqv qangx gorngv waac yaac maaih, yie sienx gorngv maaih camv nyei, maaih longx nyei jauv buatc muangx weiv mingh maengc. Oix gorngv baac maiv qangx gorngv. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac mv baac aengx ninh mbuo hmuangv doic aengx jiu-baang doic aengx mbenc jienv nyanc hopv lorz haaix bun yie mbuo nyanc liuz sin zaangc nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh, dauh dauh zoux gong maaih buonc wuov ceix nyanc ceix hopv nyei, bun yie mbuo dauh dauh maaih lamh mun nyei mienh, yaac bun yie mbuo mun nyei jauv duqv nzengc jienv jiex. Ong-dorn yaac buatc ninh yaac kouv nyei. Tov Ziouv tengx jienv ninh yaac tengx jienv muangx weiv ganh laengz jeiv nyei bun ninh haih henv diqv dien gaaix oc nyei sin zaangc. Aengx bun ninh maaih deix ziangh hoc bun ninh daux gaux, ninh daux gaux yie mbuo zungv dauh dauh qiemx zuqc haic. Yie mbuo qiemx zuqc hnamv Tin-Hungh mienh daux gaux nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv hnamv Tin-Hungh mienh daux gaux waac naaic Ziouv gengh oix muangx yaac oix dau bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv camv oc, ceix fuqv yie mbuo. Gorngv yie mbuo naaiv maaih dauh zanc-zeiz maiv gaengh dingc hnyouv, haiz hungh mbienv nyei hnyouv nyei caux Ziouv nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun muangx weiv mingh maengc, ninh mbuo nyei fuqv dongh Ziouv ceix bun naaiv bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo buatc yietc mueiz. Gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih, Tin-Hungh gengh yiem jienv nyei, Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv bun dauh dauh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh oc Ziouv, yie mbuo nzengc jiex ziangh hoc bun naaiv yie mbuo mingh nyanc hnaangx. Naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. You don't go. Keep eating. Number 6. Put your hats in there. Okay.